פלעג זיין דיפרעסט. ווער צאלט פאר די אלע עדס? איך בין געוועזן 52 בין איך אויפגעשטאנען אינדערפרי און די גאנצע לינקע זייט פון מיין גוף איז געוועזן פאראליזירט. וואס מיינט דייעבעטיק? אלס מענטשן וואקן אין די גאס, וואקינג טיים באמבס. די אמאונט אוו מענטשן וואס ווערן דעקליינד פאר לייף אינשורענס איז היינט אזוי גרויס. און היינט איז דא קינדער פון צען, עלף, צוועלף, דרייצן וואס וועיפן, א מגיפה וואס טוט זיך אין תלמוד תורה'ס. איך האב ליב דאנאטס. די קינד האט געוואויגן 400 פונט עט עידזש פארטין! די אביסיטי לעוועלס וואס גייען היינט פאר אין אונזערע ישיבות. סאו די אלע טרוקענע פרוכט איז בכלל נישט קיין פרוכט? דעי קען קאל מי דירעקטלי ענד העוו וויט מי א וואלק. פאלשע צוקער איז פונקט אזוי שלעכט ווי אז צוקער. די בלוט גייט מיר ארויף אין קאפ ווען א מענטש זאגט מיר אזא זאך, אראפגענומען קודם כל די פינגערס, אראפגענומען ביז די ענקל, אראפגענומען ביז די קני. שכוח פארן ארויפקומען, איי ריעלי אפרישיעט איט, און שכוח פאר אלע עסקנים וואס זענען געווען אינוואלווד. וועגן דעם איז דער נושא מיר זייער זייער נאנט צום הארצן. אונז זעמיר צוריק מיט א פרישע עפיסאוד, די מאל איז יונתן שווארץ פארט טרי. שוין די דריטע מאל וואס אונז האמיר דיך דא, און ווען כ'האב גערעדט צו דיך האסטו געזאגט יא יא איך ברענג מיט נאך איינעם, איך ברענג מיט נאך איינעם. סאו אונז האבן דא נאך איינעם, ער איז נישט קיין האוסט, ער איז עקשעלי א געסט, סאו דאס איז די ערשטע מאל אונז האבן צוויי געסט. יא. פאר מ'גייט אריין צו די עפיסאוד לאמיר ראולן די פריים טיים עדס ווייל די אדווערטייזערס זענען די וואס סופארטען אונז און מאכן אז אונז זאלן קענען אנגיין. אויב דו ווילסט אונז סופארטן קענסטו אריינשיקן א קוויק פעי צו דאנעיט עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם אדער קענסטו ארויפגיין אויף אונזער וועבסייט צו לעיטעסט טאלקס דאט קאם פארווארד סלעש דאנעיט און געבן א דאנעישן אדער קענסטו גיין אין די קאמענטס בעלאו און געבן א סופער טענקס קאמענט וואס דאס איז געלט אין די קאמענט. אויב וואוינסטו אין בארא פארק אדער אין די סאראונדינג עריעס מוזטו וויסן וועגן PHC מעדיקל סענטער. PHC מעדיקל סענטער איז די פלאץ פאר עני מעדיקל נידס, אנגעהויבן פון אזוי יונג פון עידזש זירא ביז די 120. זיי האבן פידיעטריק קעיר וואס דאס איז פאר קינדער, אויך האבן זיי פריימערי קעיר וואס דאס איז פאר אדאלטס און זיי טריטן אויך עמערדזשענסיס. זיי ספעשילייזן זיך אין קארדיאלעדזשי וואס דאס איז פאר הארץ, דערמעטאלעדזשי וואס דאס איז פאר סקין, פאנגיי, ווארטס, פעדייעטרי וואס דאס איז פאר פוט קעיר, אינדזשוריס, ביהעיווירל העלט וואס דאס איז פאר מענטל העלט, GI העלט וואס דאס איז פאר סטאמאק רילעיטעד אישוס און ווימענס העלט. PHC מעדיקל סענטער איז אויף עיטינט עוועניו קארנער דעיל, אפן יעדן טאג פון טען ביז סיקס און פרייטאג פון ניין ביז טוועלף. דארפסט נישט קיין אפוינטמענט, קענסט דזשאסט אריינוואקן צו PHC מעדיקל סענטער עניטיים דו דארפסט זייער סערוויסעס און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. לערנער לעכט איז די שענסטע לעכט פאר יעדע אידישע שבת טיש. לערנער טוט יארן ריסערטש פאר זיי געבן ארויס א פראדוקט, מ'ריסערטשט יעדע דיטעיל אזוי ווי וואקס, ווי ווייך אדער הארט די וואקס זאל זיין פאר יעדע ספעסיפיק לעכט, די קנויט, מען דארף אויסארבעטן א קנויט וואס זאל ברענען שיין ביז אונטן, און אויב נאר איין קליינע דיטעיל איז נישט גוט אויסגערעכנט איז עס מער נישט טאפ קוואליטי. און די יארן ריסערטש וואס זיי האבן אריינגעלייגט זעט מען שטארק אין זייער פראדוקטס, ווי זייער שבת לעכט וואס טראפט נישט גארנישט, נירונים וואס בלייבט ברענען שיין און לעשט זיך נישט אויס מיט יעדע שאקל פון די טיש, און די טרעוול לעכט וואס ברענט קאנסיסטענט די זעלבע שיין די גאנצע צייט. לערנער לעכט איז אוועילעבל אין אלע היימישע אידישע געשעפטן איבער ניו יארק און ניו דזשערסי, און אויב דו זעסט עס נישט, בעט פאר עס. יונתן, איך דארף דיך נישט אינטראדוסן, אונזערע ליסענערס ווייסן ווער דו ביסט, גאנץ כלל ישראל עט דיס פוינט ווייסט ווער דו ביסט. וואס איז היינט אויפן אדזשענדע? איך ווייס אז דו ביסט געווען ביזי מיט שידוכים, ביסט געווען ביזי מיט גע'גט'ע קינדער, ביסט געווען ביזי מיט מאכן ביליגע ציצית, ביליגע טויס, דייעטס, איך ווייס אליין נישט וואס ביסט געווען אלס ביזי מיט, באט וואס איז היינט אויפן טאפיק און וואס גיימער רעדן פון? די היינטיגע טאפיק הייסט צום געזונט, העלט, אונז גיימער רעדן נאר וועגן געזונט און דאס גייט זיין די סאבדזשעקט. נעכטן ווען איך ווען איך בין געוואר געווארן מ'האט קאנפירמד די פאדקעסט האב איך געוואלט מיטברענגען נאך איינעם וואס רעדט וועגן געזונט, האב איך געקאלט ר' חזקי ראזענבערג, יעדער קען אים פון די חשוב'ע באבוב'ע חסידים, ער איז פון די מייסדים פון מקדים, ער מיט ר' חיים פליישער, איך האב אים געבעטן א טובה אזוי ווי אונז גיימיר רעדן וועגן געזונט זאל ער מיר צושטעלן איינעם, האט ער מיר געזאגט ר' יצחק שטאלבערג, אויך פון די חשוב'ע באבוב'ע חסידים, וואס איך האב אים געהערט רעדן ביי מקדים א יאר צוריק אדער צוויי יאר צוריק, כ'געדענק ווען איז עס געווען? אנדערטהאלבן צוריק אין זומער. אין די זומער אנדערטהאלבן יאר צוריק און איך בין געווען מורא'דיג אינספייערד דעמאלטס, ווען דעמאלטס איז געווען די ערשטע מאל וואס איך בין געווארן פאמיליער מיט די ארגאניזעישן, דאס איז בכלל נישט קיין עפיסאד וועגן מקדים, ס'איז נאר א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך וואס איך וויל ארויסברענגען איין נקודה, יעדע ארגאניזעישן וואס טוט איז עס הייליג און וויכטיג, לאמיר געבן סתם קליינע דוגמאות, RCCS, זיי געבן אינשורענס פאר קראנקע מענטשן, מורא'דיג א וויכטיגע זאך, בוני עולם, העלפן אידישע קינדער, צו דאס תומכי שבת, צו יעדע זאך. מקדים איז א זאך וואס איז בעיסיקלי קלערט אויף דעם עולם, קום נישט צו צו די אלע ארגאניזעישאנס פון וואס העלפן מיט געזונט און מיט די זאכן, זיי מקדים רפואה למכה. וואו, ס'איז א גוטע נאמען דאס. כ'ווייס נישט וואס די נאמען, איך ווייס איין זאך, ס'איז דא היינט טויזענטער טויזענטער אידן וואס ס'האט געברענגט אווערנעס וואס מיינט געזונט, און וועגן דעם האב איך געבעטן און ברוך השם רבי יצחק. איז געקומען, עס איז פאר מיר באמת באמת א גרויסע כבוד אז ר' יצחק איז דא. שלום עליכם און שכוח פארן ארויפקומען אויפן פאדקעסט. איך בין נישט געוואוינט צו דעם און ס'איז נישט א זאך וואס איך שטיי ווייט דערפון, אבער טאמער קען מען אויסהעלפן אן ענין דארף מען צו טון. איך אויכעט ביי די וועי, איך טו עס נאר ארויסצוהעלפן מענטשן. איך בין נישט קיין רעדנער ספעציעל אין די אופן, עס איז א זאך וואס איז מיר נוגע, איך רוף עס אלעמאל אן בדידי הוה עובדא, עס איז א פערסענעל, א קלאוס און פערסענעל אישו, און ספעשעלי ווען עס קומט צו העלט זאכן, מענטשן האבן עס נישט ליב צו דיסקאסן אינדרויסן, אבער למעשה ווייזט ארויס נאכדעם וואס איך האב עס געטון צום ערשטן מאל, און די די פידבעק איז געוועזן אזוי גרויס, הונדערטע און הונדערטע אימעילס מיט טעקסטס, מענטשן האבן גערופן אויפן טעלעפאן זאגן איך בין געגאנגען היינט צום דאקטער צום ערשטן מאל צוליב וואס איך האב אויסגעהערט פון דיר, איז וואס מען קען אויפטון פון דיינע טויזענטער און טויזענטער מענטשן וואס הערן אויס, אז טאמער זאל מען קענען אויפטון אפילו א קליינע פראצענט אז מענטשן זאלן אין אכט נעמען די וויכטיגע נושא, איז לוינט זיך עס. שוין, שכוח פארן ארויפקומען, און לאמיר אנהייבן. סאו די ערשטע נאך זאך וואס אונז גיימער רעדן איז רופט זיך וועל וויזיט. א מענטש דארף גיין מינימום מינימום, ווענדט זיך וועלכע עידזש, אבער אפילו א יונגע עידזש, אכצן ניינצן יאר צוואנציג יאר, דארף מען גיין מינימום איינמאל א יאר זיך אויסטשעקן ביי א דאקטער. מינימום. ווען מען ווערט עלטער דארף מען גיין מער. סאו איך, ס'איז נישט קיין סוד מיין עידזש, איך בין 55 יאר אלט, איך גיי פיר מאל א יאר, יעדע דריי חדשים גיי איך פאר א וועל וויזיט. און מענטשן פרעגן, פארוואס איז עס וויכטיג? פארוואס איז עס וויכטיג? קודם כל, א מענטש וואס גייט יעדע דריי חדשים איז ער aware, האלט קאפ וועגן זיין געזונט. ער הערט זיין נומבער פון צוקער איז ארויף, זיין נומבער פון קאלעסטעראל איז ארויף, זיין בלאד פרעשור איז ארויף, ווייסט ער זיך אנהייבן צו אכטונג צו געבן. ווילאנג א מענטש געבט זיך אכטונג, דאס איז שוין א רפואה. כ'על דיר געבן א דוגמא. איך ווייס פון א איד רחמנא לצלן וואס איז ממש לעצטענס אוועק, א יונגע א יונגע מענטש, ער איז געגאנגען צום דאקטער, און די דאקטער האט אים געזאגט, איך זעה אז דיין PSA, דאס איז די פראסטעט, וואס קומט ארויף אין יעדע בלאט טעסט, איז הויך העכער מיט אכט פוינטס מער ווי וואס ס'איז געווען לעצטע מאל. ער האט געהערט אכט פוינטס, אקעי, ביג דיעל, אכט פוינטס. איך בין דער מציאות וואס גייט צו א ספעשעליסט, אזוי האט אים די דאקטער געזאגט. די פראבלעם איז געווען אז די נעקסטע מאל ווען ער איז געגאנגען צום דאקטער איז נאר געווען א יאר שפעטער. און דעמאלטס איז שוין נישט געווען קיין אכט פוינטס און די דאקטער פרעגט אים, זאג נאר, איך האב דיר געזאגט לעצטע מאל זאלסט גיין צום דאקטער זיך אויסטשעקן וועגן דיין PSA. זאגט ער, גאנץ פארגעסן, עס איז מיר נישט איינגעפאלן. ער איז שוין געווען עדווענסד, עס איז שוין געווען נעבעך סטעידזש טרי, און נעבעך א יאר שפעטער איז ער שוין נישט דא געווען, רחמנא לצלן. ווען דער מענטש וואלט געפאלאוט, קודם כל ס'איז די דאקטער'ס שולד אויכעט, ווייל א דאקטער דארף פאלאוען אויכעט, כ'האב דיר געהייסן גיין, רוף אים אן צוויי וואכן שפעטער, ביסט געגאנגען? ער איז דאך דיין פריימערי קעיר. אבער די באטאם ליין, ער איז נישט געגאנגען, ער האט נישט קעיר גענומען. און א מענטש איז מחיוב דאס צו טון. און דאס איז די נושא פארוואס ס'איז מורא'דיג וויכטיג, בלאד פרעשור, דיין בלאד פרעשור איז היינט וואן טווענטי אווער עיטי, גיי מאך זיכער אז דריי חדשים ארום איז עס די זעלבע זאך, פיר חדשים ארום, זעקס חדשים ארום איז די זעלבע זאך, טאמער ס'הייבט זיך אן דיפרענסעס איז א פראבלעם. סאו איינער וואס איז מיין עידזש למשל דארף גיין איינמאל א יאר זיך אויסטשעקן? הונדערט פראצענט. נאט איווען א קוועשאן. כ'וועל דיר געבן א קליינע דוגמא, איך ווייס יעצט פון א בחור, איז איין און צוואנציג יאר אלט, א בחור, ער איז געגאנגען צום דאקטער, מ'האט אים דייעגנאוזד נעבעך מיט מיט יענע מעשה, אבער אין די ערלי ערלי סטעידזשעס. יענע מעשה קען אמאל זיצן ביי א מענטשן אין די גוף יארן. די בני בית אינדערהיים די ווייבער זיי זענען מער אפט ביים דאקטער, קיין עין הרע דא שמחות, גייען זיי כסדר צום דאקטער סאו אוטאמעטיקלי באקומען זיי טעסטס און וכו' וכו'. א יונגערמאן טראכט נישט גארנישט, ער איז געזונט און שטארק, ער לויפט ארום און האט נישט דאס מינדעסטע אהנונג. וואנס א יער גיי צום דאקטער פאר טווענטי פייוו ענד הייער. אבער פארוואס האבן מענטשן נישט ליב צו גיין? עס קומט פון דריי זאכן וואס אונז זעהן מיר וואס אונז ווען אונז קוקט מיר אויף דעם. די ערשטע זאך איז פשוט מענטשן זענען פארנומען, זענען אנגעלייגט אויפן קאפ, מענטשן פלאגן זיך על המחיה ועל הכלכלה, מען פייט א גאנצן טאג, מענטשן האבן אנדערע פראבלעמען, זיי האבן נישט קיין צייט פשוט צו גיין צום דאקטער. אבער די גרעסטע חלק פון מענטשן וואס גייען נישט צום דאקטער איז ווייל זיי האבן פשוט מורא. זיי האבן מורא אז טאמער וועלן זיי גיין צום דאקטער וועלן זיי הערן סאמטינג נאט רייט. און ס'איז סאך גרינגער ווי מ'זאגט אקעי איים גאנא פוט איט אנדער די טעיבל ס'איז גארנישט ס'וועט אוועקגיין אפילו ער פילט זיך אביסעלע אנדערש אזוי ווי ער פילט עפעס אז די גוף איז אים א טראפעלע אנדערש דארף ער גיין און ער גייט נישט פשוט ווייל ער האט מורא. און וואס פאסירט אין די היינטיגע דעי ענד עידזש, ר' יונתן וועט מסכים זיין צו מיר, איז מענטשן סעלף דייעגנאוזן זיך, מען גייט ארויף אויף גוגל, מען לייגט אריין די די סימפטאמס, און ער זאגט אה ס'מסתם דאס, ס'מסתם דאס, ער לויפט אפילו אין דראג סטאר, ער קויפט פארשידענע מעדעסינס אווער די קאונטער, אבער ער גייט נישט צום דאקטער, ער ציטערט, ער האט מורא פון גיין צום דאקטער. יא, איך ווייס נישט ווי גוט איר האט געזאגט, איך קען א איד וואס איז, היינט איז ער שוין זיבעציג, ער האט באקומען א מעסיוו הארט אטעק ביי זעכציג. ער איז געווען שטארק אווערוועיט, ער האט קיינמאל נישט געוואלט גיין צום דאקטער, און ער פלעגט אלעס גוגלען, קוקן אויף יוטוב, קוקן פארשידענע זאכן, און די קינדער האבן אים געשריגן, מען הערט וויאזוי ער וואקט ארויף א פלייט סטעפס, איין פלייט, און ער קען נישט כאפן די אטעם, און מען האט אים געמוטשעט, ער גייט נישט צום דאקטער. איך וויל דיר דערציילן א מורא'דיגע זאך, איך בין געווען אין אלעסקע די זומער, ווען מען גייט אויף וועקעישן בדרך כלל אסאך מענטשן לאזן זיך וואויל גיין, איך נישט. איך וויל איך גיי אויף וועקעישן, איי בעהעיוו מייסעלף. איך צולאז מיך ווען איך קריך אויף בערג, ווען איך גיי אויף ראלער קאוסטער, די זאכן. אין האטעל, עסן, בעהעיוו איך. ס'דא גענוג א גרויסע סעלעקשאן ווען א מענטש גייט אין א האטעל, אז מ'קען עסן געזונט און ווערן זאט. בקיצור זיצט דארט לעבן מיר א איד, ער איז צוויי יאר עלטער ווי מיר, 57 יאר אלט, און יעדן און ער זעט וויאזוי איך עס פרישטאג מיטאג נאכטמאל, און ער זאגט מיר יונתן קאם אן, ביסט אויף וועקעישן, לאז דיך וואויל גיין. זאג איך אים, ווייסט, איך האב דא א בלאד פרעשור מאשין, איך נעם יעדן אינדערפרי מיין בלאד פרעשור, פארוואס? ווייל איך, יונתן שווארץ איז שוין געווען אויף צוקער מעדיקעישן, אויף בלאד פרעשור מעדיקעישן, און אויף קאלעסטראל מעדיקעישן. חסדי השם, די דאקטאר האט מיר אראפגענומען פון אלעס. נישט איך בין אראפ פון אלעס, מיין דאקטאר האט מיר אראפגענומען פון אלעס. פארוואס? ווייל אזוי ווי ער האט געזאגט, ס'האט זיך אויפגעהערט די איגנארענס, ס'האט זיך אנגעהויבן אווערנעס, און צוביסלעך צוביסלעך האט מען אראפגענומען די דאוז, ווייניגער און ווייניגער. בקיצור, זאג איך פאר דעם אינגערמאן, ווען איז די לעצטע מאל ביסט געווען ביים דאקטאר? ער עפנט אויף אויף מיר א אויגן, איך ביים דאקטאר? דו ביסט, וואס דארף איך, איך בין א געזונטער מענטש, דעיוויד, איך בין א געזונטער מענטש. זאג איך פאר דעם איד, הער מיך אויס, איך בין נעכטן נאכט געווען מיט דיר אין פול, איך האב געזען דיין פיס, די באדעם פון דיין פיס איז געשוואלן רויט. יעצט פריוואט רעד איך צו קיינעם קיינמאל נישט וועגן זיי, נישט וועגן עסן, נישט וועגן רייכערן, נישט וועגן וועיפן, פריוואט, ווען איך זע א מענטש וועיפן אדער רייכערן, מאך מיך נישט וויסנדיג. איך רעד פאבליק, ווילסט הערן? הער, ווילסט נישט הערן? הער נישט, איטס אפ טו יו. ובחרת בחיים, דו דארפסט אויסוועלן. זאג, כ'האב געזען דיין פיס, איך זאג דיר איין זאך, דו האסט הויכע בלאד פרעשור, דו האסט צוקער, און דו האסט קאלעסטראל. ביסט א דאקטאר? זאג איך אים, הער מיך אויס, איך נעם יעדן אינדערפרי מיין בלאד פרעשור, איך האב דא א מאשין, איך מעג דיך נעמען? נעם! נעם! מיט די גאנצע קאנפידענס. כ'האב גענומען זיין בלאד פרעשור. רבי יצחק איך בין העפי אז דו זיצט. ווייל די איז נישט רובא דרובא מענטשן וואס העלן הערן דעם פאדקעסט די ערשטע מאל נישט וויסן וואס איך רעד בכלל. זיין בלאד פרעשור איז געוועזן וואן ניינטי אווער וואן טווענטי. רבי יצחק פליז זאגסט פארן עולם וואס דאס מיינט. א נארמאלע בלאד פרעשור דארף צו זיין וואן טווענטי אווער עיטי. סאו וואן ניינטי אווער וואן טווענטי איז דאס דאס שוין דאס ווייזט ארויס אז דא דא חוץ הויעכע בלאד פרעשור איז דא דא אנדערע זאכן אינוואלווד. בקיצור זאג איך פאר דעם איד הער מיך אויס ווארפט האב דיך ליב אהבת ישראל וואן ניינטי אווער וואן טווענטי איז א וואקינג סטראוק א וואקינג הארט אטעק גלייב נישט מיר רוף יעצט אן עני הצלה מעמבער חבר דאקטער וועמען דו ווילסט ער האט נישט געהאט קיין דאקטער עט עידזש פיפטי סעווען ער האט א חבר הצלה מעמבער. זיין חבר האט יעצט אלעסקע איז זייער ווייט, אלעסקע איז זיבן אכט שעה פלייט. זאגט אים די הצלה מעמבער כאפ א פלייט און פאר אהיים אדער גיי יעצט אריין אין שפיטאל. ברעך דיין וועקעישן. ביקאוס רבי יצחק האט פריערט געזאגט כ'האב נישט קיין צייט. איך האב אמאל געהערט פון רבי משה בראווערמאן א באוויסטע בעל דרשן אין ארץ ישראל האט ער געזאגט א מורא'דיגע זאך. נאר א טויטע מענטש האט נישט קיין צייט. א לעבעדיגע מענטש האט צייט. איר האט צייט איר זענט אהערגעקומען. איך האב צייט איך בין אהערגעקומען. נישט האבן קיין צייט מיינט איין זאך, איך האב עפעס וויכטיגער צו טון ווי דעם. טאמער דו האסט עפעס וויכטיגער ווי דיין העלט, דעמאלטס באלאנגסטו, איז א פראבלעם. איז א ביג פראבלעם. סאו, נישט האבן קיין צייט מיינט אז דיין דיין לעבן און דיין געזונט איז נישט וויכטיג. סאו איך וויל פרעגן איין קוועסטשען פארדעם, ס'קען זיין ס'גייט סאונדן אביסל נישט דרך ארץ'דיג, איך פרעג עס נישט פון מיין זייט, איך פרעג עס פון די עולם זייט. די עולם וויל וויסן פארוואס יונתן שווארץ איז אינוואלווד אין יעדע זאך וואס טוט זיך ביי כלל ישראל, די עולם רופט עס אלע מיני נעמען, ער איז גאט'ס פאליציי, יו קאל איט וואטעווער יו וואנט, די עולם וויל וויסן פארוואס ביסטו אינוואלווד אין יעדע זאך און ווער ביסטו צו זיין געשטעלט אויף די אלע אישוס און פארוואס ביסטו די ספאוקספערסאן פאר מענטשן רעדער ווי עניוואן עלס. די ענסער טו דעט איז א קאפל אוו טינגס, קודם כל איך בין א ספאוקספערסאן נאר פאר ווער ס'וויל הערן, כ'האב קיינעם נישט געפארסט ארויף צו סיינען מיך פאלאוען, יעדער איינער איז מאר דען וועלקאם ארויסצוגיין, יעדער איינער וואס זאגט מיך דזשוין מי, דזשוין איך, ווילסט ארויסגיין? גיי! כ'האב קיינעם נישט געצווינגען, איך האב ברוך השם היינט מיין סטעטוס וואטשן היינט צווישן זעקס און זיבן טויזנט מענטשן א טאג וואס איך ווייס. איך לייג עס ארויף אויף מיינע גרופס וואס דאס זענען 5000 מענטשן, און פלאס איינמאל ס'גייט סאושעל מידיע, ווייסט, פארשטייסט דיך אליין. אסאך קליפס, יא. איך זאג וואס כ'האב צו זאגן, ווער איז גאט'ס פאליציי, קענסטו זאגן אויף יעדעם איינעם, ווער האט געבעטן שלמה באכנער צו עפענען בוני עולם? פארט א באן, דרייסט דיר א קאפ, חתונה תקנות, איינער פון די גרויסע סוחרים זאגט ער דריי מיר נישט קיין קאפ, שוין הונדערט יאר וואס מ'שאפט געלט פאר אידישע קינדער מאכן חתונה, וואס מישט דיך אריין, לאז דעם עולם ווייטער, ווער ס'פלאגט זיך פלאגט זיך, פאר וועם מ'דארף גיין נאך געלט גייט מען נאך געלט, לאז עס גיין, טאטעס וואס זעען נישט קיין קינדער, וואס אינטערעסירט דיך? וואס מישט דיך אריין? וואס אינטערעסירט דיך? אבער ברוך השם, דאנק גאט, ווען די עפיסאד גייט זיך ענדיגן וועל איך דיר ווייזן צוויי קליפס וואס איך האב דא אויף מיין טעלעפאן, א איד וואס האט נישט געזען זיין טאכטער פופציג יאר! פופציג יאר האט ער נישט געזען זיין טאכטער, נישט געווען ביי חתונות, די איד האט איבער, וויל איך וויל נישט זאגן וויפיל, אבער א שיינע שיינע פאר אייניקלעך, אור אייניקלעך, ווייל זיין טאכטער האט שוין חתונה געמאכט קינדער, ער האט עס קיינמאל נישט געזען. און ס'האט מיר גענומען דריי פיר חדשים, און ברוך השם זיי האבן זיך געטראפן. היינט טרעפן זיי זיך שוין יעדע וואך, און זיי זענען שוין נאנט, און ער האט שוין געטראפן זיינע אייניקלעך. מענטשן קענען, מיינד יור און ביזנעס, וואס אינטערעסירט דיך? ס'איז נישטא קיין גרעסערע אכזריות, אכזריות, פון מענטשן וואס פארן, ווער האט דיר געמאכט גאט פאליציי? איך פארשטיי דו פרעגסט וואס די עולם זאגט און איך איך איטס אקעי. ביי מיר, איך קוק עס אן, וויפיל מענטשן זענען געווארן געהאלפן, וויפיל מענטשן האבן געסטאפט רייכערן, וויפיל מענטשן, יו נאו, הער אים נישט צו, פאלאו אים נישט, דער וואס דער וואס וויל א אפערטונעטי מיטצוגיין מיט א סערטען מאמענטום, מיט א סערטען באן וואס קען העלפן זיין לייף און ס'קען ווערן בעסער, יו נאו, ער קען מיטגיין. איינער וואס וויל נישט, איינער וואס וויל דווקא נישט גיין צום דאקטער, איינער וואס וויל דווקא נישט כ'האב דיר געוויזן פאר די פאדקעסט איז דא געווען א מעסעדזש אויף מיין טעלעפאן פון א מיידל וואס איז די וואך א כלה געווארן, וואס צוויי יאר צוריק, אנדערטהאלבן יאר צוריק, האט איר אנגעטראגן א בחור מיט א שטריימל, האט זי מיטאמאל געהאט די דיסענסי די איר טאטע צו זאגן ניין, די טעלעפאן האט זיך פשוט אפגעהאקט, פלעין און פשוט אויפגעהאנגען, און ברוך השם א בחור מיט א שטריימל, א בחור מיט א ביבער היט, און מיט די געקרייזלטע פאות. ווען ס'קומט אבער צו העלט זאכן, איז דא מענטשן וואס פרעגן די קשיא, מ'טוט שוין אזוי הונדערט יאר, דער תירוץ ארבעט נישט היינט. איך וואוין א בלאק אוועק פון שפיטאל, איז ממילא האב איך די זכיה, איך האב צוויי קינדער וואס זענען אין שפיטאל כמעט יעדן טאג, מ'גייט באזוכן מענטשן, און מענטשן דארפן טובות, היות אז מ'איז גלייך לעבן האספיטאל, קומט עס אזוי אויס, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז מזכה. און מיינע קינדער, דאס הייסט בחורים וואס זיי גייען, קומען היים און זאגן מיר טאטי, דער יונגערמאן, דער בחור, דער יונגערמאן, ס'האט זיך געטוישט, מיין נוראלעדזשיסט פרעגט מיך וואט איז גאוינג אן אין יור קאמיוניטי, אנפרעסעדענטעד לעוועלס אוו נוראלאדזשיקל דיזיזעס, סטראוקס, וויטש ווי האוו נעווער סין, גיי ארויף אויפן זעקסטן שטאק אין די סטראוק סענטער אין מיימאנעדיס, לוק עט די עידזש לעוועל אוו פיפל, סאו דאס יא ס'איז אלעמאל געווען ס'איז אלעמאל געווען דיס איז נאט די קעיס טודעי ס'איז היינט דא זאכן וואס איז קיינמאל נישט געווען. אמאל ביי די וועי האט מען געארבעט מער פיזיקעל מ'איז געווען אויפן פיעלד מ'האט געטוהן זאכן די חברה זענען געקומען פון די האלאקאוסט זענען געווען עכטע מענטשן וואס האבן געארבעט שווער זענען געווען האסלערס און זיי זענען נישט געווען סתם געזעצן אינדערהיים אויפן קאמפיוטער און געארבעט צען שעה א טאג און זיך נישט גערוקט סאו היינט א עווערידזש מענטש ער גייט אפילו נישט ארויס צום ארבעט ער קען ארבעטן פון דערהיים ער זיצט א גאנצע טאג ער טוט נישט גארנישט טוט נישט קיין עקסערסייז ער רוקט זיך נישט ממילא ווי ווי דארף עס גיין? און היינט איז דא א קלארע סטאטיסטיקס אז מענטשן וואס זיצן צוויי שעה אין א צי אפאר מאל א טאג דאס אליין ברענגט שרעקליכע מחלות. איך וויל נאר צולייגן צו די שאלה וואס דו האסט מיר פריערט געפרעגט, גאט'ס פאליציי. מענטשן ווילן הערן. אזוי ווי רבי יצחק האט פריערט געזאגט, כלל ישראל איז גוט, אונז זעמיר דזשאסט איגנארענט, אונז ווייסט מען נישט. מענטשן ווען מען מאכט זיי אויף די קאפ, wow, די בחור רעדט צו די זאך. יעצט איך וויל ענק זאגן איין זאך. יונתן שווארץ איז געווען זייער פאפולער ביז איך בין אריין אין די נושא פון שידוכים, ביז איך בין אריין אין די נושא פון שלום בית. איך בין פאפולער, יעדער האט מיך געקענט, איך בין א בדחן איבער דרייסיג יאר, איך האב געמאכט סידיס, איך גיי אין שפיטעלער זינגען, יעדער קען מיך. אלע די אדזשענדעס קאסט מיך צייט, ס'קאסט מיך געלט, איך רעד היינט צענליגע דרשות א יאר, וואס איך גיי ארום רעדן בחינם, רובא דרובא פלעצער טשארדזש איך נישט קיין געלט אפילו, און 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 מענטשן הערן מיך נישט אויף צו דאנקען. ס'דא מענטשן וואס רעדן זיך איין, איך הער וואס דו זאגסט, די פערסענטעדזשעס זענען אזוי, און ביסט גערעכט, אבער איך איים גאנע איים גאנע אווערקאם די סטאטיסטיקס. ער רעדט זיך איין, מען מיינט יעדן איינעם. און איך זאג פאר יונגעלייט, טאקע. אז דו עסט וואס דו דארפסט נישט, צו דו עקסערסייזט נישט גענוג, צו דו ביסט אביסעלע אווערוועיט, צו דו רייכערסט, צו דו איך בין, איים נאט גאוינג טו ספיק טו יו אבאוט לייף סטיילס, וואס יא וואס נישט, וואס דו מעגסט וואס דו מעגסט נישט, אויף דעם איז דא גוטע אידן וואס ווי זייסט, אבער איך רעד טאקע טאקע די מענטשן, גיי כאטש צום דאקטער, טעיק א בלאד טעסט, ווייס וואס דיין עי וואן סי איז, ווייס פון ווי דו קומסט און ווי דו גייסט. וואס איז עי וואן סי? איך ווייס נישט. אה, כ'האב ספעציעל אזוי געזאגט ווייל כ'האב געוואלט זאלסט פרעגן וואס איז עי וואן סי. קען זיין איך ווייס, איך ווייס נאר נישט וואס עי וואן סי איז. די ראשי תיבות פון רבן של כל בני הגולה ווייסטו, אבער עי וואן סי ווייסט נישט. איז הער וואס איך וויל דיר זאגן. וועגן דעם איז דער נושא מיר זייער זייער נאנט צום הארץ. איך בין געוועזן 52, כמעט 53 יאר אלט, בין איך אויפגעשטאנען אינדערפרי, און די גאנצע לינקע זייט פון מיין גוף איז געוועזן פאראליזירט. און איך האב קיינמאל מיך נישט געזען, כ'בין נישט, איך האב מיך אלעמאל געזען ווי א געזונטער מענטש, איך האב געוואוסט, יא, איך בין אביסעלע אווערוועיט, נישט קיין גרויסע זאכן, איי דידנט סי מייסעלף ביאינג ווי מ'זאגט עפעס ספעציעל. ווען איך בין אנגעקומען, נאכדעם וואס מ'האט מיך גענומען אין שפיטאל, און עסקנים טאקע ווי חזקי ראזענבערג און חיים פליישער וואס האבן זענען געוועזן, זיי האבן זיך אריינגעלייגט, זיי האבן מלחמה געהאלטן פון מיר, פאר מיר אז איך זאל האבן די בעסטע קעיר, דער דאקטער איז אריינגעקומען צו מיר האט מיך געפרעגט, האו לאנג העוו יו בין א דייעבעטיק? זאג איך אים, איים נאט א דייעבעטיק. הי סעיז, וואט דו יו מין יור נאט א דייעבעטיק? יור עי וואן סי איז טערטין פוינט פייוו, א נארמאלע מענטש האט א פייוו פוינט פאר עי וואן סי לעוועל. פרעגט מיך זייט ווען האסטו קאלעסטראל? זאג איך, איך האב נישט קיין קאלעסטראל, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט. כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט פארשידענע זאכן וואס וואלט אויפגעקומען אין א נארמאלע פשוטע בלאד טעסט וואס נעמט בערך זעקס מינוט. דארפסט גארנישט צו טון איין מאל א יאר אריינגיין צום דאקטער, מאך דיך היימיש מיט אים. און היינט איז דאך, ווי ליוו אין א ווארלד אוו אינפארמעישאן, קענסט דיך נאכפרעגן וואס די זאכן זענען. איז דא אזויפיל מענטשן וואס זענען פארנומען דערמיט. וועגן דעם שטייט מען און מ'רעדט, מ'רעדט נישט יעצט וועגן. מען שטייט און מען רעדט וועגן רחמנא לצלן יענע מחלה מיט דעם, מען רעדט פון אזויפיל זאכן, און מען רעדט, אונז רעדן מיר צו מענטשן וואס זענען גאר גאר יונג, גיי נעם א קאלאנאסקאפי, א קאלאנאסקאפי איז אזא וויכטיגע זאך, איך וויל ענק זאגן, אין די לעצטע צוויי יאר האט מען שוין ארגאניזירט פון היימישע ארגאניזעישאנס, מקדים אוודאי, אין די טויזענטער קאלאנאסקאפיס. מענטשן ווייסן נישט דאס, אבער מער ווי פערציג פראצענט פון קאלאנאסקאפיס קומען צוריק וואס האבן מענטשן האבן פאליפס. ס'איז א באקאנטע זאך. ביי טייל מענטשן איז עס גארנישט. איך וויל איר זאלט זאגן פארן עולם וואס מיינט א קאלאנאסקאפי. ס'איז א קעמרע, ניין? ס'איז א קעמרע וואס ס'איז קעמרע וואס גייט אריין אין די גוף. זיי לייגן אריין אין די גוף און זיי קוקן אויף די קאלאן קוקן זיי אין די סטאמעך. ס'דא מען נעמט קאלאנאסקאפיס פאר פארשידענע זאכן ווייל ס'דא מענטשן וואס האבן בויך זאכן לייגט מען אויך אריין א קעמרע באט בעיקר קוקט מען אויף פאר קאלאן קענסער. און די חלק פון די גוף קען האבן פאליפס, און פאליפס קען זיין גארנישט, ס'קען אבער זיין קענסערעס, און ס'קען זיין פרי-קענסערעס, ס'איז ווען א דאקטער זעהט א פאליפ תוך כדי דיבור אויפן פלאץ בשעת ער זעהט עס נעמט ער עס ארויס און ער איז מתקן דארטן, און ער זאגט הער כ'האב געטראפן ביי דיר פאליפס דארפסט צוריק קומען אין דריי יאר ארום דארפסט צוריק קומען פינף יאר ארום, אבער אפילו לו יהא ער זאל חס ושלום האבן נישט עפעס א גוטע זאך, איז ער אין די ביגינינג סטעידזש, ער ווייסט וואס ער איז, און ס'איז אייסעלעיטעד, און. וואס מיינט פאליפס? פאליפס, אזוי ווי א פימפל. מ'זאל יא, מענטשן ציטערן דערפאר, אבער ס'איז א קליינע פראסידזשער, טעיקס כ'ווייס דריי פיר שעה פראם יור טיים, יו סקעדזשול איט אין עדווענס, מ'מאכט עס עס, כ'גיי, ס'ערשטע מאל כ'בין געווען אזוי סורפרייזד. די טאג פריער איז עס אסאך שווערער. יא, די טאג פריער מ'דארף טרינקען עפעס, אבער ס'איז ממש א קלייניקייט, מ'קומט אהין. יעצט זייער א וויכטיגע נושא וואס מענטשן דארפן צו פארשטיין. און איך בין עס מסביר פאר מענטשן, מענטשן זענען קוקן אויף מיר און זאגן אזוי. רוק די מייק קלאוסער מ'זאל קענען הערן. מענטשן קוקן אויף מיר און זאגן, זאג איך, לאמיר פארגעסן יעצט פאר א מינוט פון די הייליגע מצוה פון ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, לאמיר פארגעסן פאר א מינוט פון די העלט סייד אוו איט, לאמיר רעדן פאר א מינוט פון די אימאשענעל סייד. א מענטש ליגט אים אין קאפ א גאנצן צייט, איך פיל מיך נישט ווי עס באדארף צו זיין, ס'איז גארנישט טאקע, אבער ס'ליגט אים אויפן קאפ. נעם פאר א מינוט טראכט אריין וויאזוי א מענטש פילט זיך ער גייט צום דאקטער און ער נעמט א בלאט טעסט און דער דאקטער רופט אים נישט צוריק איין טאג צוויי טאג דריי טאג און ער רופט אין דאקטערס אפיס און זאגט וואטס גאוינג אן איך האב גענומען א בלאט טעסט דריי פיר טאג צוריק איך האב נאך גארנישט געהערט דאקטער הייבט אויף דעם טעלעפאן און זאגט. מיסטער סאו ענד סאו, יור פיין, יו העוו די בלאדס אוו א טווענטי יער אולד, ענד יור פילינג גוד, דזשאסט טעיק קעיר אוו יורסעלף, בי קעירפול אוו וואט יו איט. די לעוועל אוו ענקזייעטי דראפט אינגאנצן אראפ, ער פילט זיך ווי אן אנדערע מענטש, ער גייט שלאפן ביינאכט ער איז סאך רואיגער. און די מצוה, איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, אונז האבן מצוות, אונז האבן טוען מיר נאר איינמאל א יאר, מען איז בודק חמץ איינמאל א יאר, מען שאקלט לולב איינמאל א יאר, ס'איז דא פארשידענע מצוות, פארוואס איז נישט דער ונשמרתם לנפשותיכם אויך א מצוה איינמאל א יאר, פונקט אזא מצוה, א מצוה עשה דאורייתא פונקט אזוי? מען האט נישט דעדיקעיטעד א צייט. און די מצוה איז נישט פאר א מענטש פאר זיך אליינס, יעדע אינגערמאן וואס האט א טאטע און מאמע וואס האט די זכי' ער קען מקיים זיין די מצוה פון כיבוד אב ואם, דארף אנרופן און זאגן טאטי, מאמי, ווען איז דאס לעצטע מאל ביסט געווען ביים דאקטער, קען איך דיך נעמען, קען איך דיך מאכן אן אפוינטמענט, פאראינטערסיר דיך וואס זענען זיינע בלאד טעסט נאמבערס, ווען איז דאס לעצטע מאל וואס ער איז געגאנגען צו א קאלאנאסקאפי, און טאטעס און מאמעס, וואסערע גרעסערע א שענערע זאך פון כיבוד אב, פון נעמען קעיר פון א טאטע מאמע אויף דעם אופן, און ס'דארף זיין פארקערט אויך, טאטעס און מאמעס דארפן פרעגן די חתונה געהאטע קינדער, די צוואנציג און די דרייסיג יעריגע קינדער, זאגן, זאג נאר, ביסט געוועזן ביים דאקטער? ביסט געוועזן? איך בין געוועזן, איך גיי, ווילסט איך זאל קומען צוזאמען מיט דיר? ס'איז גארנישט ראנג אז א טאטע פארלאנגט פון אן ערוואקסענע יונגערמאן וואס האט שוין א שטוב מיט קינדער און זאל דערמאנען. און פאר די בני בית אינדערהיים, פאר די פאר די פאר די נשים צדקניות וואס הערן דאס אויס, דארפן דאס אויכעט פארלאנגען פון זייערע מענער, זאגן, זאג נאר, ווען ער איז טאקע די מאן און ער פירט די שטוב און אלע זאכן, זי דארף זיך זארגן פאר דעם, פרעגן, ווען וואס די לאסט טיים יו ווענט טו די דאקטער, איי וואנט יו טו גאו סי א דאקטער, און דאס דארף זיין א חלק פון די פון די פון די דעילי קאנווערסעישאן, העלט העלט אווערנעס, און דאס איז סאך סאך א גרינגערע זאך, גיי אזוי ווי יונתן זאגט, כ'האב געזען פון דיר עפעס א, מ'דארף פארלירן הונדערט פונט, מ'רעדט נישט דא וועגן קיין שווערע זאכן, מ'רעדט דא וועגן לייכטע לייכטע זאכן, זאכן וואס איז, ס'איז פשוט, גיין צום דאקטער, און איך פערזענליך איך גיי צו א פריימערי קעיר פיזישאן, איך רעד נישט יעצט וועגן אלע אנדערע אנדערע זאכן וואס איך מאך מיט, איך וויל ענק זאגן, האבן א סטראוק איז א שווערע זאך, דו זעסט וואס איז טאקע געווען די סטארי? איך בין געווען, די דאקטער האט מיך געפרעגט, די דאקטער האט מיך געפרעגט וואס איז, איך האב געהאט דייעביטיס זייט דעמאלטס, איך בין געוועזן מער ווי א יאר בין איך געוועזן אין ריהעב, וואס דו זעסט יעצט איז ניסים ונפלאות. איר אליינס זענט געווען מער ווי א יאר אין א ריהעב? יא. איך גיי נאך היינט, איך בין צוויי און איך בין נאך, גיי נאך היינט אויף ריהעב, וואנס אר טווייס א וויק, ביקאוז א סטראוק פעישענט איף הי דאזענט גאו פארווערד הי גאוס בעקווארדס, און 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 א גרויסע חלק וויפיל, איי פעיק א לאט אוו איט אלסא. נאו יור דואינג טרעמענדעס פראגרעס, יו מאוו באוט הענדס ברוך השם. נאו, דערס נאו אדער וועי, באט כ'האב געהאט זייט דעמאלטס האב איך געהאט צוויי סטענטס, און ס'איז פשוט געקומען ביקאוז איי דידנט טעיק קעיר אוו מייסעלף, און נישט ווייל כ'האב נישט געוואלט. און נישט ווייל איך האב עס ווי מען זאגט, איך בין נישט געוועזן פון די מענטשן וואס איך האב געזאגט איים גאנא אווערקאם די סטאטיסטיק, איך בין פשוט נישט געווען אוועיר דערפון, ס'איז מיר נישט, ס'איז מיר נישט געגאנגען, ס'איז מיר נישט געלעגן, קיינעם נישט, קיינער מיך נישט קומען פרעגן. רוב פריימערי קעיר פיזישאנס יא, וואס מען גייט היינט צו, איטס נאט הארד, מען דארף נישט גיין צו א גרויסע דאקטער, איווען א אורדזשענט קעיר, א גוטע אורדזשענט קעיר, וואס האט א נארמאלע דאקטער. וואס טוט מען? מען געט א פריק? ער נעמט אביסעלע בלוט און טשעקס יור הארט און גיווס יו די בעיסיק טינגס, וויאזוי מען האט גערעדט די עי וואן סי איז א צוקער לעוועל, דאס איז די וואס איך וויל פארענטפערן די שאלה. עי וואן סי איז די לעוועל פון יעדע מענטש האט עי וואן סי, למשל חסדי השם חסדי השם מיין עי וואן סי איז די לעצטע בלאט איז געווען פייוו פוינט וואן. דאס הייסט ער איז אין די, אזוי דארף עס צו זיין, פייוו וואן פייוו פאר, דאס איז די רעינדזש. צווישן פייוו וואן און פייוו פייוו איז זייער גוט. אונטער דעם? ניין, כמעט נישט. ס'איז כמעט נישט. און צוקער, דייעביטיס, איז די התחלה פון אזויפיל שלעכטע זאכן. איך קען דיר נישט מסביר זיין. און מען זעט היינט יונגעלייט, איך רעד נישט יעצט וועגן וועגן סיקסטי יער אולדס, איים טאלקינג אבאוט טערטי עיט, פארטי, פארטי טו יערס אולד, וואס זענען וואלקינג דייעביטיס פעישענטס, און א חלק דערפון ווייסן דערפון, און ס'איז אזוי גרינג צו טריעטן, דאס איז די זאך, ס'איז אזוי גרינג צו טריעטן, יא, אפילו עימיצער וואס האט דייעביטיס, דערס מעדעסין דעט יו טעיק פאר איט, מ'רעדט נישט יעצט וועגן נייע מעדעסינס, א מעדעסין לייק מעטפארמין איז אראונד פאר פיפטי יערס, פאר סיקסטי יערס, פראווען מעדעסינס, און דו קענסט זיין א נארמאלע מענטש און דו קענסט זיין רואיג און דו קענסט פארשטיין, און אטאמעטיקלי אז דו ביסט אוועיר דערפון, איך האב פארלוירן נאך מיין סטראוק, איי לאסט אבאוט סיקסטי פייוו פאונדס. און איך זאג דאס איבער פאר יעדן פאר זיך, איך בין נישט קיין דייעטישן, איך גיב נישט קיין מעדיקל עדווייס. דאונט טעיק עניטינג טו די עקסטרים, ווען איך בין געגאנגען צום דאקטער, ווען די דאקטער האט מיר געזאגט יו ניד טו לוז סאם וועיט באט איי וואנט טו עסק יו סאמטינג, האט ער געזאגט מיסטער סטראלבערג דאונט גאו אן א דייעט, ביקאוז יור נאט גאנא האלד א דייעט, דזשאסט סטעי אין די מידל, יור גאוינג פאר א קידוש אן שבת, עוועריבאדי איז העווינג טען סלייסעס אוו קעיק, העוו א האלף א סלייס, העוו וואן פיס אוו איז נאו, דאונט דו עניטינג עקסטרים, דזשאסט סטעי אין די מידל, דזשאסט איט נארמאל טרי טיימס א דעי, ענד עס איז נישט פאר יעדן איינעם ארבעט עס פארשטייט זיך, אבער די באטאם ליין איז אז דאס קומט פון אלעס, אלעס קומט פון איין זאך, סימפלי ביאינג עוועיר אוו איט, אז דאס איז דזשאסט לייק וויר קראסינג די סטריט, ווי אלוועיס לוק לעפט אר לוק רייט טו מעיק שור דעט די קאר איז נאט קאמינג, וויר קראסינג אן א רעד לייט באט ווי לוק אן באוט סיידס אוו די סטריט, סעים טינג, דזשאסט בי עוועיר, קאגניסענט אוו איט קאנסטענטלי, און אוטאמאטיקלי ווען דו וועסט דיך אוועק זעצן וועסטו זאגן אקעי. רואיג. לאקזשערי קאושער ווילאס איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף וואקעישן, יעדע ווילא איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר בעדרומס, א אייגענע סווימינג פול, א כשר'ע קאך, און ס'איז פולי סטאקד מיט אלע כשר'ע אייטעמס וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, האט פלעיט און אפילו עכטע עסצייג און דישעס. יעדע ווילא איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער וואטסעפפ זיי אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער באשטעל אויף לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. און יעצט צו די האום אונערס, אויב אונסטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון לאקזשערי קאושער ווילאס, איז לאקזשערי קאושער ווילאס די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א אינקאם פון דעם. ס'איז דא נאך קאמפאניס וואס מאכן רענטעלס אבער קיינער איז נישט אויף די לעוועל פון לאקזשערי קאושער ווילאס ווייל זיי זענען שוין אין די ליין איבער פופצן יאר און האבן אנביטעבל אטענשאן טו דיטעיל און קאסטומער סערוויס. טו דיך אליין א טובה און קאל זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער אויף זייער וועבסייט לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. ס'איז נאכאמאל סוף יאר, האסט איבעריגע געלט וואס דו זוכסט זיך צו מסדר זיין? אויב יא, עפן אויף א DAF אקאונט מיט די דאונערס פאנד. די אדוואנטעדזש פון נוצן די דאונערס פאנד מער ווי אנדערע DAF ספאנסערס, איז ווייל זיי נעמען נישט קיין שום פי ווען דו מאכסט א אנליין דאנעישאן, ווען אנדערע נעמען יא. וואס דאס מיינט אז די גאנצע אמאונט וואס דו שיקסט פאר ארגענעזעישאן גייט אנקומען אן ווערן אראפגעציפט אפילו א פעני פאר טרענזעקשאן פיס, און מיט דעם האבן זיי געסעיווט לעצט יאר אליין איבער זיבן מיליאן דאלער וואס וואלט געקענט גיין פאר פיס אבער אנשטאטס דעם איז עס טאקע געגאנגען פאר טשעריטי צוועקן. אויך האבן זיי א סאליד סאפטוועיר מיט זייער עדווענסד טעקנאלעדזשי סיסטעם און א דעדיקעיטעד פראפעשענעל טיעם וואס קען דיך העלפן מיט עני קוועסטשענס וואס דו קענסט האבן איבער טשעריטי, אזוי ווי סטאקס, קאמפלעקס עסעטס, ריעל עסטעיט און נאך. סיין דיך היינט אויף אויף די דאונערס פאנד דאט ארג און עפן א אקאונט וואס וועט זיין דיין פערסענעל טשעריטי באנק אקאונט. ווען דו ביסט דא אריינגעקומען, קודם כל האסט געמאכט עקסערסייז פאר די פאדקעסט, כ'ווייס נישט צו מ'קען ארויפלייגן א ווידעא צו נישט. קענסט לייגן. באט וויאזוי הייסט עס? לעצטע מאל ביסט דא געווען ביסטו געווען סאך ברייטער, ביסט אריינגעקומען ביסט געווען איך ווייס נישט האלב דיין וועיט באט איך האב געזען ביסט געווארן א דינע שטעקן צו וואס דו פלעגסט אמאל זיין, סאו ווען מענטשן זאגן צו עס גאטס פאליציי צו נישט, יור נאט טאלקינג אבאוט אדער פיפל, דו רעדסט צו זיך אליינס. איך רעד צו זיך אליינס, סאו איך גיי ענק זאגן עפעס, איך בין מיין היי איז געוועזן טו הונדערט און טווענטי סעווען פאונדס, היינט בין איך וואן סעווענטי. Wow. סאו איך האב פארלוירן כמעט זעכציג פונט. יעצט איך בין נישט אויף קיין דייעט. איך בין נישט אויף קיין דייעט. איך, אזוי ווי ער האט געזאגט, געטוישט מיין קאפ. איך האב געדייעט מיין קאפ. איך בין געגאנגען אויף א מיינדסעט. א מיינדסעט. איך רעד צו מיר אליין. מיין טאג פלעגט זיך אנפאנגען נאכן דאווענען. ביים פארן דאווענען האב איך געהאט א גלעזל קאפי מיט דריי לעפלעך צוקער. און. און נאכדעם האב איך געהאט, נאכן דאווענען פלעגט זיין אוטאמאטיקלי א דעניש מיט א קאפי. און א גוטע טאג, צוויי דענישעס מיט א קאפי, וויי נאט? סאו, מענטשן כאפן נישט וואס א דעניש און א קאפי, קודם כל אנצופאנגען די טאג מיט צוקער איז וואן אוו די ווארסט טינגס וואס מ'קען טון, פאר אונזער קינדער אויכעט. רבי יצחק האט פריערט געזאגט ער רעדט פון יונגעלייט. יונגעלייט, גייטס פרעגטס ענקער פידיעטרישן וויפיל קינדער זענען אן דייעבעטיק, יונגלעך, קליינע קינדער, קליינע מיידלעך. וואס קומט דאס פון? פון צוקער, זיך אנפרעסן מיט צוקער, פון סיריעלס. פרעים אוו מיינד, ס'אזוי וויאזוי הייסט נאר, א טאטע און מאמע, ס'איז אוטאמאטיקלי די אביסיטי לעוועלס וואס גייען היינט פאר אין אונזערע ישיבות, אין אונזערע מיידל סקולס, איז ביאנד. די עולם עסט צו סאך? איך האב געוואלט קומען צו די נקודה, און דאס גייט זיין אביסל א ברייטע סאבדזשעקט, און אביסל וויאזוי זאגט מען גוט גוט פאנטש ליינס אזוי ווי מען רופט עס. ווייל איך געדענק אייביג ווען איך בין אויפגעוואקסן איז געווען אייביג פעטע קינדער, ס'איז געווען דינע קינדער, ס'איז געווען אלע מיני קינדער, ס'איז נישט געווען, יא ס'איז געווען קינדער מיט פראבלעמס, ס'איז אייביג געווען, באט איך זאג, ס'איז ס'איז געווען גענוג און נאך פעטע קינדער אמאל, ווערסעס היינט. נישט אין די לעוול. נישט אין די לעוול. נאט איווען קלאוס, אז איך האב היינט אפאר קינדער וואס איך ווייס, וואס איך רעד מיט די מאמעס, פון דרײַ הונדערט און פֿופֿציק פונט. ס'איז יעצט דא, עז ווי ספיק איז יעצט דא א קינד פון דא אין ניו יארק וואס ליגט אין א שפיטאל סאמווער אין מידוועסט, איך קען דיר שפעטער ווייזן, איך האב קאמיוניקעישן מיט די עלטערן ווייל ווייל איך מאך ווידעא קאנווערסעישאנס צו משמח זיין דעם קינד, א פערצן יעריגע קינד ליגט אין שפיטאל נאך א סליוו, און די סליוו איז נישט געלונגען, און שוין זעקס חדשים אין שפיטאל, די קינד האט געוואויגן 400 פונט עט עידזש פארטין, דו כאפסט וואס דא טוט זיך? דאס קומט פון וואס? דאס קומט פון קידושים'ס, פון שלום זכר'ס, פון וואכטנאכטס, און דאס קומט פון פון, איך זאג אלעמאל, איך רעד צו מיר אליין היינט, יונתן דו דארפסט דעם שטיקל קעיק? צו ס'איז דא דער שטיקל קעיק? דו עסט ווייל ס'איז דא אדער דו עסט ווייל דו דארפסט? באט דו האסט מער אחריות ביקאוז דו ביסט א עלטערע מענטש, דו האסט שוין. איך געב נישט קיינעם קיין לייף סטייל עדווייס, אבער אין א שטוב ווי טאטע און מאמע זענען קאגניסענט און זיי טראכטן וועגן העלט, אוטאמאטיקלי גייט עס אריבער צו די קינדער, די קינדער פארשטייען דאס אויכעט, די קינדער דארפן נישט א גאנצע צייט, אין א שטוב וואס מען געבט צו עסן זאכן וואס זענען נישט העלטי, און טאטע מאמע טראכטן נישט וועגן דעם, גייט עס אריבער וואס צו דו די האלסט אז קינדער. ס'דא גענוג נאך פעמיליס וואס קיינער קעירט נישט אבאוט עניטינג, ס'איז. זיי דאונט טינק אבאוט איט, זיי מיינען נישט מען קעירן קויפט נישט, זיי זענען ווערי מען קעירינג קויפט פערענטס. קעיק פאר שבת, סאו ס'בלייבט איבער פאר א גאנצע וואך, מען עסט יעדן טאג נאכאמאל, בראוני בארס מיט. נאכאמאל, ס'איז נישט ספעסיפיקס, ס'איז נישט ספעסיפיקס, איטס א פרעים אוו מיינד, ס'איז אזוי ווי עני אנדערע זאך, די פרעים אוו מיינד אין שטוב אז דאס איז נישט העלטי, צו מ'דארף זיך אכטונג געבן, אוטאמאטיקלי דעט דעט טינקינג, דעט לעוועל אוו טינקינג גייט אריבער גיין צו די קינדער, זיי וועלן דאס אויכעט, זיי וועלן דאס אויכעט אינזין האבן, דאס איז נישט גוט. סאו דו זאגסט צוויי זאכן, ער זאגט סיי די עלטערן און סיי די עלטערן אויף די קינדער אז זיי זאלן וואטשן, סאו ס'מיינט נישט נאר אז די עלטערן זאלן זיך גיין אליין טשעקן, נאר אויך האבן א גאנצע סטראקשער פאר די פעמילי. ס'איז נישט נאר וואטשן שטיין, דאס איז דאס איז דער שטוב, דער שטוב איז א העלטי מיינדעד שטוב, דאס איז די לעוועל אוו די האוז. פיני איך וויל דיך פרעגן א שאלה, איך זעה דא א קאפי אין פראנט פון דיך, ווען דו וואלסט געזען א אינגערמאן גייט אריין אין בית מדרש צופרי, ער לייגט אריין פינף לעפלעך צוקער אין א קאפי, וואס וואלסטו געזאגט אויף די אינגערמאן? זאך איז אז איך קוק נישט. ניין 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 ניין, לאמיר זאגן וואס דו זעסט בטעות, וואס וואלסטו געטראכט ביי דיר? פינף לעפלעך צוקער. איך בין, איך וועל דיר זאגן די אמת, דו קוקסט מיך אן כאילו דאס, איך בין נישט די פערפעקט עקזעמפל פאר דאס, קאוז איך מיש מיך נישט אריין אין א מענטש קיינעמס וואס לייגט ביזנעס, אריין פינף לעפלעך און איך צוקער. ווייס אפילו נישט וואס מיינט פינף לעפלעך צוקער ווייל איך טרינק קאפי יוזשעלי אן קיין צוקער, אן קיין צוקער. חוץ די זומער, ווייל די זומער, די עולם ווייסט נישט, ווען מען טרינקט קאפי, פאר אויב מען נעמט א שאוער צופרי און מען גייט אין א הייסע בור אין א מקווה, און מען נעמט קאפי אן צוקער, מאכט אז די בלאד פרעשור זאל גיין זייער לאו, ווייל ס'איז זייער היציג און יוזשעלי מענטשן טרינקן נישט קיין סאך, קענסטו אנקומען דיין בלאד פרעשור, מענטשן הייבן אן שווינדלען און ווערט דיזי, סאו אין די זומער איז וויכטיג עטליסט. ער ווייסט וועגן בלאד פרעשור ארויף, דער עצם נקודה דא, איך מאך מיט דיך א זאך, וואק אריין אין בית מדרש מארגן, וואק אריין אין בית מדרש, עני בית מדרש וואס דו ווילסט, מיט א פען און פעיפער, און וואק צו צו צוואנציג אינגעלייט, פרעג זיי, זאג נאר דו ווייסט דיין בלאד פרעשור? צוואנציג. ניינטי פערסענט. איך בין מוכן צו לייגן מיט דיר אז אכצן פון די צוואנציג האבן נישט דאס מינדעסטע אהנונג. איך רעד שוין נישט וועגן עי וואן סי. ווען איך זאג די עי וואן סי גיי צו הונדערט יונגעלייט עסטו טרעפן צוויי וואס ווייסן. אבער סאו איך וויל דיר געבן פרעים אוו מיינד. איך וויל דיר זאגן וועגן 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 דאס. ווען איינער לייגט אריין פינף לעפלעך קאפי אין א צוקער וואלט יעדער איינער אנגעקוקט. פינף לעפלעך צוקער אין א קאפי. יא, רחמנא לצלן, צודרייט. יא? נו. ווען איינער לייגט צען וואלסטו געזאגט דער מענטש איז א שיק אים סטרעיט צום דאקטער. באט אונז טרינקט מען טווענטי אונס באטלעך קאוק. ס'דא מענטשן וואס טרינקען אפאר מאל א טאג. האב איך עס יעצט געטשעקט. א טווענטי אונס באטל אוו קאוק האט זעכצן טיספונס שוגער. דאס איז מער ווי א מענטש, מער ווי צוקער וואס א מענטש דארף האבן, כ'ווייס נישט צו אין צוויי טעג צו אין דריי טעג, ס'איז קרעיזי אמאונט, וויפיל מענטשן שאקלען דאס אראפ דריי פיר מאל א טאג, פינף מאל א טאג, וויפיל מענטשן גייען צו א קידוש שבת, ער האט יעצט געמאכט קידוש, ער האט נאך גארנישט געגעסן היינט, וואס גרעיפ דזשוס איז אויך א שטיק צוקער, אויך א פראבלעם אנצופאנגען די טאג מיט צוקער, אנצופאנגען די טאג מיט צוקער איז א פראבלעם, ווייל דאס רעיזט די אינסולין לעוועלס און נאכדעם ווערט מען דייעבעטיק. וואס דווקא צופרי? פארן אויף עסן? א ליידיגע מאגן צו עסן אויף א ליידיגע צוקער איז מאגן. אסאך אסאך ערגער. א מענטש וואס וויל עסן וועגן דעם דעזערט קומט נאך א סעודה, פארוואס? ווייל זיסע זאכן נאך ווען מ'האט געגעסן פראוטין, מ'האט געגעסן פייבער, מ'האט געגעסן גוט, מעגסטו אריינלייגן דאס. נישט נישט קיין זיסע פיש, געבאקענע פיש. יא. ווייל און זיסע פארשטייט פיש. זיך היינט האט זיך אלעס געטוישט ווייל ווייל די חלה וואס מ'דיפט מיט די מיט די מיט די אלע דיפס, חלה איז אויך א שטיק צוקער, וואס דאס איז א פראבלעם פאר איטסעלף, טאמער עס וועט געדענקען וועל איך באלד רעדן פון דעם, חלה איז א פראבלעם. סאורדאו אויכעט אדער? סאורדאו איז אויך א פראבלעם, יא. סאורדאו איז די זעלבע זאך אזוי ווי מ'האט זיך איינגערעדט אז וועיפן איז געזונטער ווי סמאוקן. יא? סאורדאו איז, יעס, סאורדאו איז נישט אזוי שלעכט ווי ווייסע חלה ווייל ס'האט נישט קיין יעסט און ס'האט נישט קיין צוקער. רעגולער חלה לייגט מען צו יעסט און צוקער אן טאפ פון די מעהל. סאורדאו איז נישט דייעטעטיק. אז דו גייסט עסן אסאך סאורדאו גייסטו געינען וועיט. ס'איז אסאך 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 ווייניגער מזיק ווי רעגולער חלה. דאס יא. אבער די עולם לכבוד דעם וואס מען מעג עסן סאורדאו. עסט מען א גאנצע חלה. עסט מען א גאנצע חלה, מען רוקט. אגעין, איך גיי נישט אריין אין די אין די אין די לייפסטייל, אבער געב א קוק, טראכט דיך אריין, א מענטש גייט אין געשעפט און זיי קויפן סאורדאו, און זיי קויפן סאורדאו, איז דאך א סימן אז וואס? אז מענטשן זוכן א מהלך האו טו בי א ליטל ביט העלטיער, וועגן דעם קויפט ער דאך די סאורדאו, ער ספענדט 22 דאלער אויף א חלה, ווייס נישט וואס די פרייז איז היינט אויף דעם, אין די נאמבערס, איז ליגט, ס'ליגט דאך אים אין קאפ אז דאס וועט זיין בעסער פאר מיר, דאס וועט וועל איך פארדייען בעסער, נאכאמאל איך גיי נישט אריין אין די נושא צו ס'איז יא גוט ביי מיך איז עס פלעין ווייל ס'איז בעסער און ס'איז קריספיער. אה, שוין. אבער די באטאם ליין איז דא זייער אסאך מענטשן וואס טוען עס, סאו דעט טעלס יו אז מענטשן זוכן עפעס א מהלך. סעלעד ביי די סעודה היינט אויך איז געווארן לעיטלי. בין איך ענק דא מודיע צו זיין, אקעי, און איך האב די אטאריטי צו זאגן וועגן דאס צוליב מיין אייגן וויסן, אז גיין צום דאקטער און נעמען א בלאד טעסט און נעמען א פשוט'ע טעסט נאר, איז סאך גרינגער ווי צו זוכן סאורדאו, די ריכטיגע סאורדאו יעדע וואך, ס'איז סאך גרינגער פון זיך שטיין און זיך פלאגן, פשוט אז דו ווייסט ווי דו ביסט איז עס א גאנץ אנדערע, א מענטש ווייסט, עי, ס'איז סאמטינג ראנג, אוטאמאטיקלי גייט ער טראכטן צוויי מאל, דעטס איט. מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וואס צוקער מיינט. גיי ארויף מיט מיך, איך גיי יעדע שבת גיי איך אין די ריהעב סענטער, איך גיי שבת נאכמיטאג, דאס איז מיין שלאף שבת נאכמיטאג, איך גיי צו וויזיטן מענטשן, גיי ארויף דא אין מיימאנעדיס ריהעב סענטער, גיי ארויף אויף קראפסי עוועניו ביי די ריהעב סענטער, וועלכע ריהעב סענטער דו ווילסט, זיצן היינט צענדליגע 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 אידן און מענער און פרויען וואס מ'האט זיי אראפגענומען פיס. יא, איך בין יעצט געווען שבת ביי עמיצן וואס מ'האט אים אראפגענומען די פיס. און יעצט איך רעד נישט פון קיין אכציג יעריגע אידן זיבעציג יעריגע אידן, איך רעד פון אינגעלייט, פיני, יא, קוק מיך גוט אן, אונטער 35 יאר אלט זיצן היינט אינגעלייט, נישט קיין סאך פארשטייט זיך, אסאך וואס עלטער מען ווערט אלץ מער, אבער ס'דא א שיינע פאר אינגעלייט, אראפגענומען קודם כל די פינגערס, אראפגענומען ביז די ענקל, אראפגענומען ביז די קני. דאס קומט פון צוקער. צוקער איז איינע פון די גרעסטע מזיקים אין די היינטיגע דזשענערעישאן. יעצט, איך רעד מיט דאקטוירים אסאך וועגן די גאנצע סאבדזשעקט. יונתן לייגט צו, ס'איז נישט נאר ס'קומט פון צוקער, ס'קומט פון עס איגנארירן און נישט טריטן. צוקער אליינס עט קיינעם נישט אראפנעמען די פיס, ס'איז א התחלה, באט איף יו איגנאר איט ענד יו דאנט טעיק קעיר אוו איט, די ענד איז, איך בין יעצט געווען שבת אינדערפרי, מ'האט אראפגענומען פון א איד פיפטי סעווען יערס אולד, פיפטי סעווען יערס אולד, א גיבור עצום, איך קען אים פאר אסאך יארן, מ'האט נישט געקענט ווארטן, ער האט געהאט גענגרין אין די פיס, מ'האט נישט געקענט ווארטן, מ'האט אים געמוזט אראפנעמען די פיס שבת אינדערפרי, געגאנגען באזוכן מיט מיינע צוויי בחורים בין איך געגאנגען שבת נאכמיטאג, דייעביטיס, פשוט נישט קעיר גענומען דערפון, און קענסט נישט זאגן אויף אים איז א מענטש וואס קערט נישט, איז א מענטש טראגט אויף זיך, און א ביזנעס מאן און אלע גוטע זאכן. פשוט איגנארט. פשוט איגנארענס, ענד הי טאט דעט הי איז גאנא אווערקאם איט, הי איז גאנא בי די וואן דעטס גאנא ביעט די סטאטיסטיק. רעד צו יעדע הצלה יונגערמאן, רעד צו יעדעם, דער איז נאו סאטש טינג. וואס וואס איז די סטעפס פאר א מענטש צו טון נאך, פיין ער גייט צום דאקטער, וואס וואס טוט ער יעצט? וואס. איך גיי דיר איך גיי דיר ענטפערן, פאר ווען איך פאר ווען איך וויל צוקומען צו א שטארקע פוינט און די עולם זאל עס פארשטיין. וויפיל מענטשן ס'איז היינט דא מיט דייעביטיס, רחמנא לצלן, וואס קומט, און דאס איז נישט וואס איך זאג, וואס איז דאקטוירים זאגן, איז שרעקעדיג. ממש שרעקעדיג. יעצט איך וויל נישט דא חס ושלום צו דערשרעקן דעם עולם, אבער אזוי ווי ער זאגט, מען מוז אוועקגיין פון איגנארענס. אונז געבן מיר היינט פאר אונזער קינדער, די אמעריקען דייעביטיק אסאסיעישאן, וואס דאס איז א קאראפט ארגאניזעישאן פאר איטסעלף, לעטס האופ אז טראמפ וועט מאכן אביסל סדר אין דעם. קינדער נעמען היינט קאנסומען ביי אכט יאר אלט מער צוקער וואס אונזערע זיידעס האבן קאנסומט זייער גאנצע לעבן. זייער גאנצע לעבן. די פיינע מענטש וואס קומט אין בית מדרש מיט א הענד פול אוו קענדיס. איך האב געהאט אין מיין לעבן, ווען איך בין געווען א יונגל האב איך געהאט א הענד פול מיט קענדיס א יאר? כ'האב געהאט א לאליפאפ איינמאל צוויי וואכן, איינמאל אין דריי וואכן. קינדער האקן אט קינדער, און יעצט קוק אריין אינטערעסאנטע זאך פיני. קום שבת אינדערפרי אין בית מדרש, וועלכע בית מדרש דו ווילסט. שבת אינדערפרי רוב קינדער קומען אריין אין בית מדרש זענען זיי רואיג. רוב קינדער רואיג. ביים לייענען פלוצלינג זעסטו קינדער זענען צולאזט אויף טויזענט, מען ווארפט און ס'טוט זיך אינדרויסן, טאמער ס'איז נישטא קיין סדר, וואס איז געשען? דער קענדי מענטש, א פיינער מענטש, ער האט געטיילט קענדיס, קענסט איין קענדי? צוויי קענדיס? קינדער שטאפן זיך היינט אן, וואס גייט דאס ברענגען? אביסיטי, דייעביטיס, היי בלאד פרעשור, קאלעסטראל, אלעס, יו נעים איט. סאו קינדער ווערן היינט, מענטשן ווערן היינט דייעבעטיק אסאך יונגער טאמער נעמט מען נישט קעיר אויף דעם. און ס'איז א הפקרות, געהעריגע הפקרות. די גוטע מענטשן וואס טיילן אין בית מדרש קענדיס, גוטע מענטשן, דו ווילסט מיר צאלן די דענטיסט אויכעט? דו ווילסט מיר נאר זיין א גוטער און געבן א קענדי? דו ווילסט מיר צאלן די דאקטער אויכעט? דו גייסט זיין דער וואס דו גייסט מיך קומען באזוכן אין שפיטאל רחמנא לצלן? ניין! ביסט דא צו געבן א קענדי, ביסט א פיינער מענטש. איך וויל נישט זיין קיין קיין מיין איך בין אין די טוי ביזנעס, געב שמאנצעס, ווילסט נישט קויפן ביי מיר, קויף עס ווי דו ווילסט, קויף עס ביי טויס פאר יו איטס פיין, כ'האב נישט קיין פראבלעם, קויף עס ווי דו ווילסט, אבער שטאפ נישט אן, מאך אים נישט קראנק, מאכסט אים קראנק, יעצט, דאס איז פאר קינדער, לאמיר רעדן וועגן טאטעס. כלל ישראל פון איגנארענס ריקט היינט אריין א שבת, א שבת, צווישן פופצן טויזנט און פינף און צוואנציג טויזנט קאלעריס א שבת, איינער וואס איז נישט קערפול. וויפיל קאלעריס א מענטש דארף האבן א וואך? א וואך! פופצן טויזנט קאלעריס. צוויי טויזנט א טאג, ניין? צוויי טויזנט א טאג. פאר א מאן, פאר א פרוי אביסל ווייניגער. צוויי טויזנט א טאג. אונז ריקט מען אריין א שבת! א שבת ריקט מען אונז אריין צווישן פיפטין און טווענטי פייוו טאוזענט קאלאריס, ווען ס'איז דא דריי טעג יום טוב, פארגעט אבאוט איט, נאן סטאפ. וואס איז דאס? וואס געשעהט צו די מענטש? די אייבערשטער האט דיר געגעבן א געזונטע גוף, די אימיון סיסטעם ארבעט. וואס מענטשן פארשטייען נישט וועגן צוקער איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן, ווען א מענטש גייט ווערט דייעגנאוזד מיט עני זאך, עני מחלה, צו דאס חס ושלום קענסער, צו דאס רחמנא לצלן עני מחלה! איינמאל א מענטש איז דייעבעטיק איז זיין אימיון סיסטעם שאט. רבי יצחק. דייעביטיס איז די סטארט, ס'איז די ווי מען זאגט די העדליין פון אזויפיל זאכן וואס קומען, נישט נאר דאס, א דייעבעטיק אז טאמער קומט אים אויף א אנדערע זאך וואס איז וואס איז נישט נוגע צו דייעביטיס, עני אנדערע זאך, זיי קענען אים נישט טריעטן די זעלבע וועג ביקאוז ער איז א דייעבעטיק. יעצט א דייעבעטיק איז די התחלה פון הארט דיזיז, א דייעבעטיק איז די התחלה פון היי בלאד פרעשור, פון אזויפיל זאכן. וואס מיינט דייעבעטיק? אין די גוף וואס געשעט? די לעוועל אוו צוקער אין די סיסטעם, דאס הייסט אזוי, די גוף באשאפט, דער אייבערשטער האט דאך אזוי באשאפן די מענטש, דער רופא חוותו מפליא לעשות, אז די גוף קריעט איר אייגענע אינסולין און ס'בעלענסד די לעוועלס פון צוקער, ווען אונז טראכט מען וועגן צוקער, אפילו אין די שמועס טראכט מען וועגן לאליס, וועגן קענדיס, וועגן פינף לעפלעך צוקער אין די קאפי, אמת'דיג דייעביטיס איז נישט ריעלי פוינטעד טו דיס טינגס, ריעלי די ביגעסט זאך וואס באשאפט צוקער אין די מענטש איז קארבאהיידרעטס. קארעקט. ברויט. מעהל ווערט צוקער. מעהל ווערט צוקער אין די מענטש'ס גוף. פארוואס מיינסטו גייט די סאוערדאו ביזנעס? פארוואס איז ווייל מען רעדט זיך איין אז אה ס'איז דאך ס'איז דאך נישט דא קיין צוקער אין דעם. אבער ס'איז נישט אמת דייקא ביקאוז ס'איז דא קארבאהיידרעטס. קארבאהיידרעטס באשאפט צוקער אין די גוף. יעצט איינמאל די די גוף קריעט צופיל צוקער צו הויך, הייבט עס אן אפעקטן אלע אנדערע סיסטעמס, ס'אפעקט קידני סיסטעם, ס'אפעקט הארט, הארט מאוומענט, מאסל, יעדע זאך וואס מ'קען נישט טראכטן, עס קוקן רוב רוב ווי דו גייסט צו רוב מענטשן וואס האבן שווערע דיזיזעס, דייעביטיס איז פארט אוו דעט פעקעדזש. פארוואס ווען א דאקטער מאכט סורדזשערי, אפילו א סליוו סורדזשערי, פארלאנגט ער פון די מענטש צוויי דריי וואכן פריערט מוזטו ארויפגיין אויף א סערטען דייעט, ער גייט דאך גיין אויף א סליוו. מענטשן רעדן זיך איין ווייל ס'איז גרינגער אן שטותים. ער דארף זיין צוקער זאל אראפגיין. פארוואס ווען א מענטש גייט אויף א סורדזשערי, עני סורדזשערי אפילו אויף א סליוו סורדזשערי למשל, פארלאנגט דער דאקטער ער זאל נישט רייכערן צוויי וואכן, נישט וועיפן צוויי וואכן, פארוואס? אדער דריי וואכן, עס ווענדט זיך וועלכע דאקטער, ס'דא דאקטער וואס זענען מער מיקל, ס'דא דאקטער וואס זענען מער מחמיר, ווייל ווען א מענטש איז נישט קערפול מיט זיין צוקער, איז זיין אימיון סיסטעם קאמפראמייזד. רבי יצחק קען טעסטיפייען וואס איך זאג, נישט איך, ס'איז פובליק אינפארמעישן. מענטשן וואס האבן געהאט דייעביטיק ביי קאוויד, קאוויד. איט עפעקטעד דעם א לאט א לאט סטראנגער. די אימיון סיסטעם, די פייט עגענסט איט, איז געווארן סאך שווערער. יעדע מחלה וואס א מענטש האט, ווען א מענטש האט צוקער, אטאמאטיש קען די גוף נישט פייטן די מחלה, אפילו א קאלד, אפילו א נארישע קאלד, יעדע מחלה וואס א מענטש האט און דו ביסט נישט קערפול וועגן צוקער, והא גופא ראיה, גיי אריין צו עני דאקטער, די ערשטע זאך וואס דו פילסט אויס אויף די וויאזוי הייסט נאר, אר יו דייעבעטיק? דעטס יור פירסט קוועשאן. יעצט, דאס איז א זייער וויכטיגע זאך וואס האבן געשמועסט, איך האב געשמועסט מיט דעם מיט ר' יונתן פארדעם, נישט אלעמאל מ'דארף דאס צו וויסן, וועגן דעם איז עס אזוי וויכטיג, אמאל א מענטש, אין יעדע מחלה און יעדע זאך וואס געשעט, לאמיר זאגן מ'הערט רחמנא לצלן א מענטש איז ארויסגעגאנגען א קאר איז אים איבערגעפארן, טראכט ער ביי זיך, איך גיב זיך אכטונג, איך בין אימיון צו דעם, איך גיב זיך אכטונג, איך קוק פאר איך קראס, האסט געהערט יענער איז דערטראנקען געווארן, איך גיי נישט שווימען אן א לייף גארד, יעדע זאך. דייעביטיס איז חוץ דעם וואס א מענטש קען עס קריעטן פאר זיך אליינס און נישט ביי נישט עסן די ריכטיגע זאכן און נישט עקסערסייזן, דייעביטיס קומט אויכעט בירושה. עס קוקן, דאס איז זייער א וויכטיגע נקודה, מענטשן ווייסן דאס נישט. דזשענעטיק? אוודאי, וואן הונדרעט פערסענט דזשענעטיק. הערעדיטערי. הערעדיטערי. עס קוקן רוב מענטשן וואס זענען דייעבעטיקס, זענען זייערע טאטע אדער מאמע אויכעט געווען דייעבעטיק, און זייער זיידע און באבע זענען אויכעט געווען דייעבעטיק, און ווי זיי עסן נאר. איך האב א, ווי מען זאגט, איך האב א יחוס פון דייעביטיס, און איך האב ליידער א יחוס פון סטראוקס. איך האב געהאט א סטראוק, מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק ביז די הונדערט און צוואנציג ברוך השם האט געהאט א לייכטע סטראוק, מיין זיידע האט געהאט א סטראוק, און זיין טאטע, מיין עלטער זיידע האט אויכעט געהאט א סטראוק. אפילו דעם האסטו דען נישט געוואטשט? ווייל עגעין, מען קומט אריין איינע פון די דריי זאכן, מען האט מורא, מען האט נישט קיין צייט, צו מען רעדט זיך איין, הום, איך וועל זיין פון די וואס, פון די יחידים וואס איך וועל עס איבערקומען. איך קען נישט לייגן א פינגער וואס וואס איך האב געטראכט, אבער די פעקט אוו די מעטער איז, דארפסט צו וויסן, דאס קומט בירושה, ס'איז נישט א זאך וואס דו, דו קענסט זיין די בעסטע עסער און אלעס. איך מוז זיך איבערהאקן ממש א סעקאנד. ס'קען ארויסקומען א טעות פון עולם, וועגן דעם האק איך אייך איבער, כ'האב נישט ליב צו האקן. ס'אמת אז ס'איז הערעדיטערי, ס'אמת אז ס'גייט אריבער בירושה, אבער ס'איז נישט נאר דאס, מענטשן זאלן זיך נישט איינרעדן, אה מיין טאטע איז קיינמאל נישט געווען דייעבעטיק, מיין זיידע איז קיינמאל נישט געווען דייעבעטיק, מעג איך האקן שטיקער, מעג איך עסן צוקער וויפיל איך וויל. מ'קען ווערן דייעבעטיק אפילו. וואן הונדרעט פערסענט. איך האב אמאל געהערט אז. אבער איך וויל נישט מ'זאל טראכטן פארקערט, איך בין א העלטי מענטש, איז מילא איך איך קען נישט זיין דייעבעטיק ווייל איך נעם נישט קיין פינף לעפלעך צוקער, און איך טרינק נישט קיין קאוק, און איך עס נישט קיין זעכצן סלייסעס חלה, ממילא בין איך אימיון. עקסעלענט. טאטע טאטע זיסע, א טאמער ס'איז זייער מעגליך זאל דיר אנקומען בירושה דאס ווערי סימפלי, אפילו דו ביסט קערפול. אפילו דו ביסט קערפול. וועגן דעם דארף מען גיין. און די און די און ווי הייסט עס, נאכאמאל נאכאמאל איך חזר עס איבער, איך וויל נישט דא קיינעם זאגן וואס איז העלטי וואס איז נישט העלטי, נישט קיין לייפסטייל טשענדזש, אלל איים עסקינג יו טו דו, וואטעווער איט איז דעט יו דו, גאו בי אוועיר אוו איט, גיי צום דאקטער, איך בין היימיש מיט מיין פריימערי קעיר, חוץ דעם וואס ער איז מיין דאקטער, ער מאכט חתונה א קינד שיק איך אים פרוכט אויף שבת, ווייל איך האב די רילעישאנשיפ מיט אים זייט דעמאלטס, היינט רוב פריימערי קעיר דאקטוירים זענען אנגעזעהן און נארמאלע מענטשן, קענסט האבן מיט זיי א קאנווערסעישאן, זיי פארשטייען אלעס, און מען דארף נישט זיין די גרויסע מומחה. מיין פריימערי קעיר, וועסט נישט גלייבן, איז פערפעקט העלט. אויף אכצנטע עוועניו קארנער פארטי פייוו, דארט ארבעט א היימישע חסידישע איד דאקטער היים, אונז שטייען מיר יעצט פאר חנוכה, איך וויל דיר נישט זאגן די נאמבער, ווייל דאס איז איין אפיס, איין אפיס, וויפיל מענטשן ער האט דייעגנאוזט זייט סוכות, רחמנא לצלן. נאר אין יענע לאקעישן? נאר אין יענע לאקעישן, רעד מיט אים, א ריזיגע פראצענט פאנגט זיך אן מיט צוקער, אפילו קענסער. אלסא דארפסטו זעהן, אונז האבן גערעדט וועגן דעם פארדעם, די נעשאנעל עווערידזש, ס'הייסט די פער קעפיטע רעיט, האו מעני פער האנדרעד זענען דייעבעטיק, פרי דייעבעטיק, ווי אזוי הייסט נאר, איז ביי אונז היימישע אידן וואס קומען איסטערן יוראפ און אשכנזיק דיסענט איז די נאמבערס איי טינק טווענטי פערסענט הייער דען די נעשאנעל עווערידזש. און פארוואס איז דאס? אזוי איז דאס ביי נעיטשער איז עס אזוי. איך האב געהערט פון איינעם אז איך ווייס נישט צו ס'איז אמת צו נישט, ער זאגט אז יעדע מאל ווען מ'פאסט אויס טרינקען מענטשן ארענדזש דזשוס, ער זאגט אז די פאקט אז דו גייסט פון פאסטן איך ווייס נישט וויפיל שעות, לאמיר זאגן אפילו טווענטי פאר אווערס, טווענטי סיקס אווערס, תשעה באב יא, דו גייסט דו נעמסט די טרינק ארענדזש דזשוס, דיין אלעס איז זייער לאו אין דיין באדי, אלע לעוועלס פארן אראפ, סאדענלי געסטו אזא טרינק אריין אזא ארענדזש דזשוס, האסט געטאטשט א האסט געטאטשט מורא'דיג א וויכטיגע סאבדזשעקט. כ'ווייס נישט צו ס'איז אמת צו נישט. סאו איך האב געטשעקט די נאמבער. וואס הייסט? נעם א דייעבעטיק. וואס איז פארקערט, הו העז טו ליטל שוגער, יא, און ער פאלט, ער חלש'ט, יא, וואס איז די ערשטע זאך וואס מען געבט אים? אראנדזש דזשוס, טו ברינג היז שוגער אפ. סאו די נאמבערס איז אזוי, ביז ביי די עידזש אוו פיפטי, איך רעד פון עידזש פופציג, ביי עידזש פופציג איז די נעשאנעל עווערידזש 45 פראצענט וואס מענטשן וואס זענען פרי דייעבעטיק, פרי דייעבעטיק מיינט ממש ביי די בארדער. בארדערליין דייעבעטיק. בארדערליין דייעבעטיק. ביי אונזער היימישע עולם איז עס כמעט זעכציג פראצענט. זעכציג פראצענט פון זעכציג מענטשן? פראצענט פרי דייעבעטיק. ביי עידזש פופציג! פופציג איז א אינגערמאן! אקעי? טייפ טו דייעביטיס ביי עידזש פופציג, טייפ טו וואס זענען שוין טייפ טו, איז די נעשאנעל עווערידזש בערך דרייסיג פראצענט, ביי אונז בערך פופציג פראצענט. ביי עידזש פיפטי! ס'מיינט רוב מענטשן ביי היימישע כלל ישראל זענען נישט געזונט. איך בין דורכגעגאנגען די נאמבערס מיט ר' יצחק פריעד, האט ער גוט געזאגט. דאס איז נאר די מענטשן וואס גייען צום דאקטער און ווייסן. ווייסטו וואס, גיי אריין צו א פארמעסי, מאך א, דו ביסט דאך א מענטש וואס האט ליב דעטע, וואק אריין צו עני פארמעסי, וואטס יור מאסט פאפולער מעדעסין? ענד היל טעל יו, מעטפארמין איז מיי מאסט, איך רעד שוין נישט יעצט וועגן, ס'דא אנדערע מעדעסינס ליידער וואס וויאזוי הייסן, אבער מעטפארמין איז וואס איז א שוגער מעדעסין איז פראבעלי וואן אוו די הייעסט פרעסקרייבד מעדעסינס, ענד איטס א גוד מעדעסין, איטס נאט א בעד מעדעסין, איטס א גרעיט מעדעסין, באט איט גאוס טו שאו יו דעט. האסט צוגעלייגט אז האסט גערעדט וועגן אויספאסטן, מענטשן האבן נישט קיין אהנונג א מענטש וואס טרינקט א גלעזל אראנדזש דזשוס נאך א אויספאסטן, איך גיי קאמפעירן עקסטרים, האט געטרינקען א גלעזל מיסטער קלין אדער בליטש. ס'האט אנדערע סיבות, איך פארשטיי נישט דערין אזוי, אבער מ'זאגט אז מענטשן וואס טרינקען אראנדזש דזשוס ערלי אין די מארנינג, דאס הייסט די ערשטע זאך אינדערפרי, חוץ די צוקער חלק דערפון, אראנדזש דזשוס העז עסיד אין איט אלסא, סאו אן א עמפטי סטאמיק איז עס א זייער שווערע זאך, נאכאמאל איך בין נישט איך בין נישט נישט איך פארשטיי נישט גענוג דערין. רבי יצחק, די אייבערשטער האט באשאפן אראנדזשעס צו עסן אראנדזשעס, די אייבערשטער האט באשאפן עפל צו עסן עפל, די אייבערשטער האט באשאפן סטראבערי צו עסן סטראבערי, יעצט נישט קיין ווערים אישו, פארשטייט זיך מ'רעדט פון טאמער ס'האט נישט קיין ווערים. דזשוס פון א אראנדזש מעגסטו נאר טרינקען אזויפיל וויפיל ס'פיט אריין אין איין אראנדזש. דעטס איט. דאס האט די אייבערשטער באשאפן. א מענטש עסט טרינקען אראנדזש דזשוס סתם. פארוואס? זייער פשוט, אראנדזש דזשוס איז דאך געזונט. אראנדזש דזשוס איז געזונט. ס'האט פייבער, ס'האט געזונטע זאכן. נאר די דזשוס פון דעם, ווען מען קוועטשט עס אויס נעטשרעלי, איז אויכעט גוט, נישט צו סאך. די אראנדזש דזשוס וואס מען קויפט פון פון די קאמפעניס איז פראסעסד אראנדזש דזשוס, ס'איז פעסטשורייזד, דאס קאכט מען אויף, איינמאל דאס קאכט מען אויף פארלירט עס, יא און זיי שרייבן ווייטעמין די, אלעס גארביטש, ס'איז עכט גארביטש, טרינקען אראנדזש דזשוס נאך א, בכלל, עסן קעיק נאך א פאסט טאג. איז א דיזעסטער. יעצט איך האב אנגעהויבן צו ברענגען אווערנעס וועגן דעם, ברוך השם איך האב באקומען הונדערטער פיקטשערס פון בתי מדרשים, די עולם וויל הערן, די עולם וויל יונתן שווארץ זאל זיין גאט'ס פאליציי, ווייל ס'איז דאך נישט געווען קיין איינער וואס רעדט פון דעם, במקום שאין איש איז הערינג אויך א פיש, בסדר איך בין א הערינג, ס'גוט, פיין. אבער אויספאסטן אויף צוקער איז איינע פון די ערגסטע זאכן וואס דו קענסט טון פאר דיין גוף, מענטשן כאפן נישט ווי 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 מזיק ס'איז, יעצט. און יעצט דער טאמער עימיצער איז דזשעלעס אז דו ביסט גאט'ס פאליציי, עניבאדי קען ווערן גאט'ס פאליציי אויף דער נושא. איך זאג עס. יעדע טאטע אינדערהיים זאל זיין ביי זיך אינדערהיים א פאליציי מען זאל אכטונג געבן, און יעדע גבאי אין בית מדרש זאל זיין גאט'ס פאליציי, און וכו' וכו'. איך מיין אז האסט נישט קיין מאנאפאל אויף דעם. אבסאלוטלי נאט! אבסאלוטלי נאט! איך וויל פונקט פארקערט. מ'גייט מאכן א פריסינקט פון גאט'ס פאליציי. וואס מער זאל מענטשן קאמפיטן. יעצט איך וויל רעדן וועגן קדשים. יעצט איך גיי נישט רעדן היינט וועגן קדשים, וועגן די נושא פון וויפיל ס'קאסט, דאס איז א אישו פאר זיך, לאמיר נישט יעצט אריינגיין צו דעם. יעדע יונגערמאן נאכן דאווענען גייט אהיים עסן א סעודה. רבי יצחק איך גלייב נישט אז איר קענט איינער נאך סעודת שבת אפילו איינער וואס עסט רואיג געדולד גייט ארויס הונגעריג. קיינער נישט. פיש, דיפס, חלה, איי מיט צוויבל, גאלע, סאלעד, טשולנט, דעזערט, קיינער נישט הונגעריג. מענטשן זעצן זיך היינט אראפ ביי א קידוש אזוי ווי נאך א וועלטס מלחמה הונגער, און מען האקט אריין ביי א קידוש, אנבעליוועבל, און נאכדעם גייט מען אהיים עסן א סעודה. האסט געענדיגט א סעודה, פרייטאג צונאכטס, מען גייט צו א שלום זכר. ביר. ביר איז, האסט אמאל געהערט? ביר איז וויט. ביר בעלי, פון וואס קומט עס? מענטשן וואס טרינקען ביר באקומען. ס'איז ווייץ, ניין? זיי ווערן אנגעבלאזן, זיכער. ביר איז א געפערליכע טרינק. צוקער. צוקער. ביר איז די זעלבע זאך? ס'מאכט צוקער אין די באדי? קוק אן די באר קיין די באר. סאו כ'גיי דיר זאגן וויאזוי ס'ארבעט, ס'דא א זאך וואס רופט זיך א גלוקאוס אינדעקס. א רגע, פארדעם דארף מען מאכן א עד ברעיק, סאו יעצט גייט זיין די עד ברעיק. די עד גייט סעיווען אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. זיי ארבעטן אין דיין טיים זאון און ס'גייט דיך סעיוון אכציג פערסענט אויף דיין פעיראל. הייערינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארקיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, און סעילס פיפל און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר 280 דאלער א וואך פאר א פול טיים עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך. קאנטעקט היינט הייערינג פאר לעס אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. כ'בין ריסענטלי געווען אינדרויסן פון אמעריקע, כ'בין געווען הונגעריג ביינאכט, דער וואס טרעוולט ווייסט פונקטליך וואס איך רעד פון, ס'איז נישט דא וואו צו עסן, כ'בין אריין אין קיטשען זעה איך איינער עסט ביף ריב סטעיק, ווארעמע געשמאקע ביף ריב סטעיק פון מיעל מארט, דאס זענען די עמעיזינג מיעלס, און ס'איז ממש א אור מן החושך, דאס דו פאפסט עס אריין אין א מייקראוועיוו א מינוט א מינוט א האלב, אדער אין בוילינג וואסער, אדער אויף א האט פלעיט, און דו האסט אינסטענטלי א רעדי מיעל וואס איז פלעיווערפול און טעיסטי, האסט דא ביף ריב סטעיק, ביף טשולענט, האסט פארווע פראדוקטס, פגזירי, קוגלעך און נאך אסאך אנדערע פלעיווערס און זאכן, האסט וועדזשטעבל סופ, מאשרום סופ, נאך א וועדזשטעבל סופ, טשיקען סופ און נאך אסאך אנדערע פלעיווערס וואס דו קענסט אפילו אין אפיס, כ'ווייס מענטשן וואס צופרי האבן זיי ליב צו עסן זופ ווען ס'קאלט אינדרויסן, דאס פאפסט אריין אין די מייקראוועיוו א מינוט א האלב און דו האסט א אמעיזינג ווארעמע דעלישעס זופ. אויך האט מיעל מארט א נייע ליין פון פראדוקטס וואס הייסט סאלאמיניס, ס'איז ביף דזשערקי, זיי האבן אפאר אנדערע פלעיווערס, דו דארפסט עס נישט לייגן אין פרידזש, קענסט עס האלטן אין דיין קאר עני טיים דו טרעוולסט, אויב ביסטו א טראק דרייווער אדער סתם אזוי אויפן ראוד און דו זוכסט צו מאנטשן דו האסט ליב ביף דזשערקי, דאס זענען סטיקס, ס'הייסט סאלאמיניס, ס'איז זייער גוטע פלעיווערס, אוועילעבל אין אלע אידישע און היימישע געשעפטן, קויף מיעל מארט רעדי טו איט פראדוקטס עני טיים דו טרעוולסט. מ'איז צוריק. ס'דא א גלוקאוס לעוועל, א גלוקאוס נאמבערס, ס'הייסט צוקער איז לאמיר זאגן, כ'געדענק נישט די נאמבערס, לאמיר זאגן צוקער איז נאמבער סיקסטי, דאס איז נאמבער סעווענטי, דאס איז נאמבער עיטי, פאטעיטאס איז נאמבער פארטי, יעדע איינס האט א נאמבער. חלה, ברויט, איז אסאך א העכערע נאמבער צוקער ווי צוקער אליין. סא ס'ווערט אין די באדי מער צוקער פון חלה וויפיל צוקער אליין. צוליב די קארבאהיידרעטס. קארעקט. סא מענטשן זעצן זיך אפ ביי קידושים, מענטשן כאפן נישט, וואס טוט צו דיין צוקער אויף א ליידיגע מאגן? וואס טוסטו צו דיין גוף ווען דו זעצט זיך אראפ עסן דאס, און נאכדעם גייסטו אהיים עסן, און מען זאגט, אה, די הייליגע קרעטשניפער רבי האט געזאגט אז מאכלי שבת קען נישט מזיק זיין. די הייליגע קרעטשניפער רבי זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן האט אין א חודש נישט געגעסן מיט מאכלי שבת וויפיל ער האט געוואלט, וואס אונז עסן מיר היינט אין איין קידוש אדער ביי איין חלה מיט דיפס נאר. סאו יעדער פארקויפט מיר די קרעטשניפער, טו מיר א טובה, עסט טון אלע זאכן וואס די קרעטשניפער האט געטון, עסטו דאס אויך טון. יעצט, מה שאין כן דא זיצט א באבובער חסיד, גייטס אריין אין באבובער בית מדרש א קידוש, אשרי להם ואשרי חלקם, די באבובער רב ר' שלמה זכר צדיק לברכה, ער האט איז געווען די ערשטע וואס האט עס איינגעפירט, און וועמען האט ער עס איינגעפירט? ער האט גענומען די עושר פון שטאט, יא. מיט וועם איז געווען? מיט מיט ר' דוד שארף. ר' דוד שארף. ר' דוד שארף האט אים אריינגערופן איך בעט דיך. ר' אשר, ר' אשר. ר' אשר שארף. איך בעט דיר א טובה, איך וועל עס אנפאנגען מיט די ארעמעלייט די טיר דיינע שרייען. ווי פאנג עס אן? היינט א איד מאכט א קידוש אין א באבובער בית מדרש, כ'מיין צוויי טישן? איין טיש. איין טיש ביי זיין טיש. טאמער האסטו צוויי שמחות באקומסטו צוויי טישן. נו. מען זאל זיך נישט איינרעדן אז ס'איז וועגן גאליציע ווייל די שמש טשארדזשט די זעלבע. אבער איין זאך וויל איך ארויפברענגען רבי יונתן, מ'דארף ממתיק זיין, מ'דארף עסן. למעשה די נושא פון קידושים איז למעשה בעסער געווארן אין סערטען לעוועלס ביי ער קוקט אזוי, וואס רעדסטו וועגן? ווייל מען עסט מיעט, מיעט באלס. ס'איז דא זייער אסאך קליינע בתי מדרשים, ניין ס'איז עקסטרים. אויף וועלכע פלענעט לעבט איר? מען מעג מען מעג עסן מען מעג עסן מיעט באלס? מיעט באלס איז א פראבלעם? מיעט באלס איז פון די קליינע פראבלעמס. ס'איז פלייש, ניין? ס'איז פלייש. אבער ס'איז אויך. רעד נישט אויף דעם ווייל כ'האב אדווערטייזערס וואס גייט אדווערטייזן. נא נא נא, מיעט באלס איז די קליינע פראבלעם, ס'איז פלייש. יעצט נאכאמאל, מיעט באלס אליין האסטו סתם געקאכטע און געבאקענע און געבראטענע און געברוילטע פלייש, שפעטער האסטו אויך אלעס וואס איז איינגעטונקען אין אלע סאוסעס, די יענץ איז צוקער. סתם פלייש איז פון די קליינע פראבלעמס, קיורד פיש פון די קליינע קליינע פראבלעמס. די פראבלעם איז קעיקס, סאדע, סאדע איז איינע פון די ערגסטע זאכן, קודם כל עני ליקוויד שוגער. גייט אריין אין די גוף אסאך אסאך שטערקער. און אפילו די פאלשע צוקער, מענטשן כאפן נישט, פאלשע צוקער איז פונקט אזוי שלעכט ווי צוקער, ווייל דו רעדסט איין דיין גוף אז דו באקומסט די צוקער, סאו ס'פראטעקט דיך און ס'רוקט ארויף די פייט קעגן צוקער, באט למעשה געסט עס נישט אריין. קומט אויס אז דער, כ'פארשטיי נישט וויאזוי ס'ארבעט, כ'האב נאר געהערט, סאו אויב איינער ווייסט מער, אדרבה, קען זיין כ'בין ראנג, באט אזוי האב איך עס פארשטאנען, אז ס'פייט אזוי ווי כאילו ס'איז צוקער, און ממילא רוקט זיך ארויף אנדערע לעוועלס אויף פארקערט, און ס'מאכט אז דיין גאנצע באדי זאל זיין מיספאנקשענד, אינסטעד פון זאלסט בכלל נישט האבן קיין צוקער. סאו דאס רופט זיך ריפיינד שוגער, ריפיינד שוגער איז מורא'דיג מורא'דיג נישט געזונט, אזוי ווי איקוועל, ספלענדא, די אלע זאכן זייער נישט געזונט, ביי מיר אינדערהיים נוץ איך זייער זייער געזונטע צוקער, מאנק פרוט, דאס איז אפילו א דייעבעטיק מעג דאס עסן, ביי די וועי איך בין נייגעריג ר' יצחק וואס וואס נוצט איר וועלכע סארט צוקער? איך נוץ נישט קיין צוקער. דיין ווייב קאכט נישט קיין צוקער קיינמאל נישט? יא גוט, איז נאכאמאל דאס איז א זייער וויכטיגע נקודה, איז אפילו דייעבעטיקס וואס גיבן זיך זייער זייער אכטונג, ס'דא מענטשן וואס קומען מוצאי שבת און זיי מאכן א טשויס צו גייט ער רופט דעם זון אריבער ער זאל מאכן הבדלה פאר אים ווייל ער וויל נישט טרינקען די גרעיפ דזשוס כדי ער זאל קענען האבן א סלייס אוו סעווען לעיער. הערסט? ער מאכט א רעז. אבער די אמת איז אזוי אז ביי מיר אינדערהיים אין אנפאנג גלייך נאכדעם האט מען מיין בני בית אנגעהויבן מאכן זאכן וואס איז שוגערלעס, צו מען האט גענוצט ספלענדע צו ס'דא אנדערע בעסערע צוקערס, פארשידענע זאכן האט מען גענוצט האניג און דאס נאכדעם אבער נאכדעם האב איך געזען אז ס'איז געווארן צופיל אביסל, מיין דאקטער האט מיר אזוי מייעץ געווען. די ביסל צוקער וואס דו האסט אין די געפילטע פיש, דעטס נאט וואטס מעקינג איט אר ברעיקינג איט פאר יו, דזשאסט סטעי אוועי פראם סעווען סלייסעס חלה, סאוער דאו אר נאט, סטעי אוועי פראם דעט, זיי נישט אזוי באזארגט וועגן אז גייסט אריין אינדערפרי אין די בית מדרש און דו זעסט נישט דעם דעם ספלענדע דארטן, ווארף אריין א האלבע קאצקע צוקער אין די קאווע, דיס איז נאט וואטס גאנא בי דעס, אבער גיי נישט צו ברעקפעסט נאכדעם און האב צוויי דענישעס מיט א דייעט קאוק. דעט איז קארעקט. די וויכטיגסטע זאך איז אזוי ווי ארויסברענגען פון די תמצית הדבר, אז די עולם זאל וויסן איין זאך, גיי טשעק דיך אויס און געב אכטונג וואס דו עסט און וויפיל דו עסט, איטס אלל א מיינדסעט. צוקער דארף די עולם וויסן נאר איין זאך און מיט דעם וויל איך מסיים זיין מיט צוקער. צוקער מאכט הונגעריג א מענטש. צוקער מאכט קרעיוון, דאס איז אויף דעם זייער זייער קלאר, מענטשן פרעגן מיך איך טו אינטערמיטענט פעסטינג, און איך בין נישט דא צו צו איך בין נישט דא צו פושן קיינער זאל עס מאכן, אינטערמיטענט פעסטינג מיינט אז מען עסט נאר אין א ווינדאו פון אכט שעה, און זעכצן שעה פאסט מען יעדן טאג, מען קען טרינקען וויפיל מען וויל, מענטשן פרעגן ביסט נישט הונגעריג? ניין, באמת נישט הונגעריג, פארוואס? ווייל איך האב נישט קיין, איך עס נישט קיין צוקער, איינמאל א מענטש עסט נישט קיין צוקער, אטאמעטיקלי איז ער נישט הונגעריג, דאס איז די וויכטיגע, דאס איז די נושא. די באטאם ליין, גיי טשעק דיך אויס, נעם אחריות, דו סאמטינג ריספאנסיבל, אזוי מער צו. אקעי, און איינמאל ער טשעקט זיך אויס, וואס דארף ער טון? דער דאקטער וועט אים געבן גיידענס. א פול דייעט? ס'גייט זיין אטאמאטיש, ווען דו גייסט צום דאקטער און דער דאקטער זאגט דיר הער דיין קאלעסטעראל איז, און ער איז דיר מסביר וואס דאס איז קאלעסטעראל, די וואלס אוו די ארטעריס ווערן פארדינעט, ער זאלסט פארשטיין וואס דאס איז, אטאמאטיקלי היז פרעים אוו מיינד איז גאנא בי ביקאם, יו נאו וואט? כ'על עס טאקע זיין צוויי סלייסעס אינסטעד פון זעקס סלייסעס. גייסט צו פרישטאג, איך גיי אריין צו. באט די דאקטער זאגט דיין צוקער איז בארדערליין, דו קענסט אפשר ווערן א פראבלעם. דארפסט דיך אכטונג געבן. וואס דארפסטו טון? ער וועט דיר זאגן, ער וועט דיר מסביר זיין, קאט דאון אן דיס, קאט דאון אן דיס, אפשר זאלסטו נעמען עפעס. מיין עיקר פראבלעם מטעם יצחק שטראלבערג איז אז מען ווייסט נישט, אז מענטשן וואקן אין די גאס, וואקינג טיים באמבס, זיי ווייסן נישט אז זיי זענען עפעס עפעס איז ראנג מיט זיי, זיי ווייסן נישט אז זיי קען זענען דייעבעטיק, זיי ווייסן נישט זיי האבן הארט דיזיז, זיי ווייסן נישט זיי האבן הויעכע בלאד פרעשור, זיי ווייסן נישט אז זיי האבן הויעכע בלאד פרעשור. מען קען אריינגיין אין טויזנט נקודות, דאס איז נישט געזונט. באטאם ליין איז, און די טאפ ליין איז, בי אוועיר, גיי צום דאקטער, פריימערי קעיר פיזישן דארפסט נישט זיין קיין גרויסער חכם, נעם א בלאד טעסט, ס'קומט ארויס דארטן איך ווייס פופצן אכצן זאכן קומט ארויף מיט נאמבערס, ס'איז קאלערד, אויב ס'איז גרין איז עס גוט, אויב ס'איז רויט איז עס נישט גוט, ס'איז אביסל צו הויעך אביסל צו נידריג, ווייס וואס גייט פאר. וואס איז געשען היינט אז ס'איז געווארן מער אזאך אווערנעס? פארוואס האט זיך מקדים געעפנט? פארוואס איז נישט געווען א אינפראסטראקשער פון העלט ביז היינט און וואס האט זיך יעצט געטשענדזשט? אונז קומען צוריק צו די שמועס וואס אונז האמיר געהאט פריער וואס א איד האט אים געזאגט ס'איז שוין אזוי פאר הונדערט יאר און ס'איז די זעלבע זאך. ס'איז נישט די זעלבע. פארוואס איז נישט געווען קיין אינפראסטראקשער ביז היינט? ווייל וואק אריין אין שפיטאל היינט, וואק אריין אין שפיטאל קודם כל איז די דייעטס אינגאנצן אנדערש היינט ווי ס'איז געוועזן פאר פופציג יאר צוריק פאר זעכציג יאר צוריק. פראסעסד, פראסעסד פודס. פראסעסד פוד וואס איז דאס? פעסט פוד, יא מענטשן עסן. פעסט פוד, פראסעסד פוד, אלע די העלטי פודס וואס זענען שוין יא וואס ליגט אלס אין, אגעין וויר נאט גאוינג אינטו איט. די באטאם ליין איז דעט ס'האט זיך געטוישט, און אויכעט דארפסטו וויסן אז מ'זעט אז מ'גייט אין א שפיטאל, איך טשאוק מיך ווען איך רעד וועגן דעם, מ'זעט יונגעלייט, ממש יונגע ווייבלעך פון אכט און דרייסיג פערציג יאר אלט, וואס איך רעד שוין איך איטס לא יאומן כי יסופר וואס גייט פאר, און וועגן ס'איז היינט א וועלט וואס איז מער אפן פון קאמיוניקעישן, און מ'רעדט מער, אמאל איז געוועזן א מענטש געווען קראנק אפילו זיין נאנטע משפחה האט נישט געוואוסט, אלל אוו א סאדען הערסטו ס'איז דא תהלים גרופס מיט זאכן אין די משפחה, און מ'רעדט דערין דערפון און מ'זאגט הייליגער באשעפער געב א קוק וואס דא גייט פאר. דאס וואס עפנט זיך, דאס וואס גאט'ס פאליציי לויפט ארום, און דאס וואס מקדים עפנט זיך אויף, און וואס מען טוט אויף, א מקדים איז א ארגאניזעישאן וואס גייט נישט נאך געלט, מען גייט נישט נאך געלט, ס'איז נישטא קיין, נישטא קיין בענק אקאונט, דער'ס נאו בענק אקאונט, ווער צאלט פאר די אלע עדס, פאר די אלע ס'איז דא וואוילע מענטשן וואס, ווי אזוי הייסט נאר, אבער פון וואס קומט עס? ס'איז א פועל יוצא פון דעם, ס'איז א פועל יוצא אז די זמן האט זיך געטוישט, און אז מ'האט די עביליטי, געלויבט דער אייבערשטער אז ס'איז דא א גאט'ס פאליציי וואס לויפט ארום און זעצט זיך אוועק מיט דיר און מיט ווי אזוי הייסט נאר, אנלייק עני אדער נושא אין די וועלט, נישט קיין נפקא מינה וואס, צו ס'איז ארעמקייט, צו ס'איז קענסער, צו ס'איז עניטינג עלס, מעדיקל אווערנעס סטענדס עט די טאפ ענד איטס די איזיעסט טו ריזאלוו, ס'איז די לייכסטע זאך צו ס'דא ריזאלוון. גאווערמענט פאנדינג, ס'דא אלע מיני פראגרעמס. האסט אמאל געהערט עימיצער גייט נישט צום דאקטער ווייל ער קען נישט גיין צום דאקטער? כ'וויל וויסן דער מענטש וואס קען נישט גיין צו זיין פריימערי קעיר פיזישען נעמען א הונדערט און פופטי דאלער וויזיט וואס קען עס נישט טון וואס האט נישט קיין מעדיקעיד אדער גוטע אינשורענס וכו' וכו' ס'איז נישט דא אזא זאך וואק אריין אין האספיטעל. אז מ'רעדט שוין די נושא פון צוקער לאמיר אביסל שיפטן צו. שיפטן צו די נושא וואס ער האט יעצט געטאטשט, וואס מען קען פריווענטן, אקעי? קען פריווענטן דורכדעם מען גייט צו א דאקטער. די נאמבער וואן, וואס דאס איז פאבליק אינפארמעישן אויכעט, נישט יונתן שווארץ, פאבליק אינפארמעישן, די נאמבער וואן פריווענטעבל וואס זאך וואס ברענגט מחלות איז סמאוקינג און וועיפינג, נישטא קיין אנדערע זאך וואס איז אזוי פריווענטעבל, וואס הייסט אזוי? א מענטש, א מענטש איז א מענטש קען זיין געזונט און שטארק, רחמנא לצלן, פלוצלינג באקומט ער עפעס א מחלה, עני מחלה, פון וואס קומט עס? קיינער ווייסט נישט, קיינער ווייסט טאקע נישט, למרות וואס רובא דרובא רובא דרובא דאקטוירים זאגן קלאר אז אלעס האט א שייכות מיט עסן, אלעס האט א שייכות מיט נישט עקסערסייזן וכדומה וכדומה, אבער לאמיר נישט, לאמיר זאגן מען ווייסט, מען ווייסט טאקע נישט. ציגרעטלעך און וועיפן זענען א נושא וואס דאס איז פריווענטעבל. למשל, לאמיר געבן א דוגמא, איך האב געהאט א אינטערוויו מיט דאקטאר עדעם בערנהיים, וואס ער איז א, פארגעסן וויאזוי ער רופט זיך, ער איז א דאקטאר אויף די הארץ און אויף די לונגען, ער האט א אפיס פון הונדערט, צענדליגע דאקטוירים. האט ער מיר געזאגט אזוי, און עס איז פאבליק אינפארמעישן, איך האב עס שפעטער געטשעקט, אין יער טווענטי טווענטי טרי זענען דייעגנאוזט געווארן פיר הונדערט און אכציג טויזנט מענטשן מיט לאנג קענסער, זיי האבן באקומען יענע מעשה אויף די לונגען. פון דעם זענען ניינציג פראצענט מענטשן וואס האבן גערייכערט. ס'איז נישטא קיין איין, קיין איינס, סטאטיסטיק אין די גאנצע מעדיקל היסטארי וואס איז אזוי שטארק אזוי ווי דאס. אין ארץ ישראל איז יעצט ארויסגעקומען א סטאטיסטיק, פינף און זיבעציג פראצענט פון מענטשן וואס האבן באקומען א הארץ אטאק אונטער 45 זענען מענטשן וואס סמאוקן. 66 פראצענט מענטשן וואס האבן נישט וואס האבן באקומען א סטראוק זענען אונטער 50 זענען מענטשן וואס סמאוקן אדער וועיפן. וועיפן איז נאך נישטא גענוג סטאטיסטיקס. און אויכעט ביי אונזער היימישע עולם ליידער איז נישט געווען גענוג אווערנעס ברוך השם גאטס פאליציי מיסטער שווארץ האט אראפגענומען הונדערטער אויב נישט טויזענטער מסתם טויזענטער פון ציגרעטלעך און פון וועיפינג ברוך השם איים ווערי פראוד אבאוט איט און ווערי העפי אבאוט איט היינט אליין האב איך געפאוסט ברוך השם איך קען דיר ווייזן האב איך א מעסעדזש אויף מיין טעלעפאן היינט שוין געפאוסט צוויי פון א פון א טאטע וואס האט פון צוויי אינגעלייט וואס זענען אראפ נאך שוין האלטן שוין ביי דריי חדשים פיר חדשים פשוט אווערנעס געברענגט צו זייער קאפ. האסט אריינגעוואקט דא ביסטו געווען אויפן פאון יענער האט דיך געדאנקט און געזאגט אז. יא, סאו דא האסטו א מעסעדזש פון איינעם, זאגט ער אזוי, דא האסטו זיין עפפ, עיטי פאר דעיס, אקעי, ער האט זיך געשפארט פיר הונדערט פיר און צוואנציג דאלער, די מאר אימפארטענט איז אסאך ער האט זיך געשפארט געזונט, ער האט געוועיפט פאר עלף יאר. עלף יאר. עלף יאר געוועיפט. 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 סאו וועיפינג איז א נייע שרעקליכע שרעקליכע דיזיס. און וואס מענטשן זאגן, נישטא גענוג סטאטיסטיקס. געדענקסט יענעם? ער האט גערייכערט ביז די פיר און ניינציג, דער האט גערייכערט ביז די אכט און אכציג. מען טרעפט צוויי מענטשן, מען טרעפט צוויי מענטשן וואס דער אייבערשטער האט. ווייל ניינציג פראצענט סטאטיסטיק איז נישט גוט, סאו זיי קומען מיט א סטאטיסטיק פון צוויי מענטשן. סאו ס'נישטא קיין גרעסערע טיפשות ווי דאס צו ענטפערן. נישטא, נישטא. איך וועל זאגן דעם אמת, די בלוט גייט מיר ארויף אין קאפ ווען א מענטש זאגט מיר אזא זאך. פארוואס? קודם כל אדרבה, זאגסט אז דו קענסט איינעם ביז אכציג? לאמיר רעדן וויפיל דו קענסט וואס זענען באקומען די מחלה. און זענען נישט אנגעקומען צו די אכציג. און זענען נישט אנגעקומען צו די אכציג. אבער דו גייסט ארויס אין מאנרא בית החיים אדער ניו דזשערסי בית החיים, זעסטו נישט קיין איינער וואס שטייט דארט ער איז געשטארבן פון רייכערן. קיינער שטייט נישט ער איז געשטארבן פון דייעביטיס. שטייט איינער א חשוב, דער בעל צדקה, בעל חסד, א בעל תורה, א בעל תפילה, א בעל קורא, אלע גוטע זאכן. נקטב בדמי ימיו. נקטב בדמי ימיו. נישטא קיין גרעסערע שטות פון דעם. פארוואס? ס'דא מענטשן וואס האבן זייער א שטארקע און א געזונטע אימיון סיסטעם. אקעי? ר' משה פיינשטיין שרייבט קלאר אז ס'איז א איסור דאורייתא, פארוואס? ווייל די דאקטוירים האבן שוין היינט פעסטגעשטעלט, אזוי מיין איך אז ר' משה שרייבט עס, איך געדענק נישט פונקטליך אבער איך מיין אזוי, הרב וואזנער שרייבט עס, פארוואס? ווייל איינמאל די דאקטוירים האבן פעסטגעשטעלט אז עס איז הונדערט פראצענט מזיק, איז עס טאר מען נישט. יעצט, מענטשן רייכערן, כאילו לא היה, צוויי פעקלעך א טאג, דריי פעקלעך א טאג, צען ציגרעטלעך א טאג, מענטשן כאפן נישט איין זאך, אזוי ווי ר' יצחק האט פריער גערעדט וועגן הארץ אטאק, וואס געשעט איז, קיינער, און נאכדעם זאגט מען, אוי, ער איז געווען א געזונטער מענטש, ער איז פלוצלינג אוועק. א גיבור געווען. א גיבור, פלוצלינג, וואס איז געשען? ממש, אלע, קיינמאל נישט געגאנגען צום דאקטער, קיינמאל נישט געגאנגען צום דאקטער, א געזונטער מענטש, פעלט אים גארנישט. גארנישט געשעט נישט פלוצלינג. פונקט אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט אז איך האב פארלוירן זעכציק פונט, ס'האט גענומען, איך געב שוין אכטונג צען יאר, אבער זייט זייט איך געב באמת גאר שטארק אכטונג איז א יאר, כמעט א יאר. ס'געשעט נישט אין איין טאג. א מענטש וואס גייט זיך נעמען עסן דענישעס יעדן טאג פון צופרי ביז ביינאכט גייט נישט וועגן קיין דרײַ הונדערט פונט. ער גייט קודם וועגן א פונט, נאך א פונט, נאך א פונט, נאך א פונט. יא, האסט פריער געהערט די קאמיוניקעישן מיט דעם אינגערמאן וואס וועגט כמעט פֿיר הונדערט פונט פאר פאר ווען פאר ווען די פאדקעסט האט זיך אנגעפאנגען. און ער פארשטייט נישט פארוואס ער עסט. ער האט געזאגט וואס ער עסט און ער פארשטייט נישט פארוואס. אבער ס'געשעט נישט אין איין טאג. מען פארלירט נישט קיין וואג אין איין טאג און מען געט נישט קיין איין טאג, מען געינט נישט קיין וועיט אין איין טאג אויך נישט. זעסט אמאל מענטשן מיט מאסעלס? ס'געשעט נישט אין איין טאג. און ס'געשעט נישט פון זיך אליינס, ס'איז נישטא קיין שנעלע וועג אנצוקומען דארט. דעיר איז נאו איזי פיקס פאר עניטינג. ס'קאסט אסאך אוואקאדא אויל. יונתן, איין זאך דארף מען זאגן פאר מענטשן, מען רעדט א גאנצן צייט וועגן די שוועריקייטן, שוועריקייטן פון סטאפן רייכערן, שוועריקייטן פון סטאפן עסן, שוועריקייטן פון דעם, שוועריקייטן פון דעם. טאקע מענטשן וואס זענען גאט'ס פאליציי און טאקע מענטשן וואס האבן א א וויהיקל און א א פלאטפארם וואס זיי קענען זאגן, דארפן פארציילן פאר מענטשן ווי גוט און ווי שיין דאס איז. א מענטש פארלירט פופציג פונט, ער פילט זיך ווי אן אנדערע מענטש, הי פילס סאו מאטש בעטער. א מענטש וואס הערט אויף רייכערן און ס'איז אים מורא'דיג שווער, ס'בלייבט אים א מלחמה אויפן גאנצן לעבן, באט היז קוואליטי אוו לייף גאוס אפ לייק דעט. איך זאג פאר אלע מענטשן, עטס לייגטס אזא דגוש, מ'לייגט מ'לייגט ארויס פיקטשערס, מ'לייגט ארויס פיקטשערס פון די לונגען וואס זענען אינגאנצן שווארץ, מ'דארף אנהייבן ארויסלייגן פיקטשערס מער ווי עימיצער קען ארויפלויפן פיר פלייטס אוו סטעירס אן א פראבלעם. איך גיי יעדן טאג פינף און צוואנציג שטאק. יעדן טאג, איך האב א מאשין וואס מאכט סטעפס, פינף און צוואנציג שטאק, איך זאג דיר רובא דרובא מענטשן מיין עידזש קענען נישט וואקן פיר שטאק אן און א מענטש וואס רייכערט, פארגעט. סאו דאס דאס איז א זייער וויכטיגע זאך וואס מענטשן דארפן וויסן, יו גאנא פיל סאו מאטש בעטער, יו גאנא לוק סאו מאטש בעטער, איך וויל דיר זאגן א זאך, מענטשן גייען אין די גאס און און ס'טרעפט זיך דיינס א באקאנטער, טאמער ביסטו אווערוועיט וועט ער דיר נישט זאגן זעסט אויס ווי א גראבע. אבער טאמער האסטו פארלוירן דרייסיג פערציג פונט זאגט ער, אה, דו זעסט אויס גוט, וואס טוסטו? און די קאמפלימענטס קומען, און די שטוב איז אינגאנצן אנדערש געזעצט אויך, מען האט, ביסט מער נושא חן ביי מענטשן, די גאנצע זאך טוישט זיך, די גאנצע מהות פון די מענטש טוישט זיך, איך רעד שוין נישט, אוודאי דארף מען רעדן וועגן די געזונטקייט און וועגן לעבן ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אבער איך רעד יעצט פון א פרעקטיקל סענס, יור יור וועי אוו לייף, די קוואליטי אוו לייף איז אינגאנצן א אנדערע זאך. באט דאס איז איינמאל א מענטש כאפט, דו רעדסט דא פון יונגע מענטשן, זיי זעען די קעיק שבת צופרי, די קידוש, די טשולנט מיט די, זיי ווילן, זיי האבן נאכנישט אנגעקומען צו די סטעידזש ווי זיי דארפן קעירן אבאוט דעם. דו ווייסט ווען איך האב מיך געכאפט? איך פלעג זיין מוצאי שבת, יעדע מוצאי שבת, פלעג איך זיין דיפרעסט אויף טויזענט. פרעג מיך פארוואס. איך בין גוט געשלאפן, איך האב גוט געגעסן, איך פלעג זיין דיפרעסט. איינע פון די גרעסטע פראבלעמס פון מענטל העלט איז מענטשן וואס עסן נישט געזונט, איז איינע, פראסעסד פוד מאכט קראנק א מענטש מענטעלי, קוואליטי אוו לייף, דאס איז א סאבדזשעקט וואס ער האט געטאטשט וואס האב איך דא געשריבן, קוואליטי אוו לייף ביי מענטשן וואס עסן נישט געזונט און ביי מענטשן וואס סמאוקן אדער וועיפן איז א דיזעסטער, א שרעקליכע שרעקליכע קוואליטי אוו לייף, איך האב געוויזן פיקטשערס אויף מיין טעלעפאן צוויי טעג צוריק פאר א איד וואס איז יעצט געווארן סיקסטי ניין יערס אולד, שוין פינף יאר וואס ער וואקט מיט א וואקער, כ'האב אויף מיין נעיבארהוד וואוינט א אינגערמאן וואס ער פלעגט וואקן אין שול ביז דריי פיר יאר צוריק פלעגט ער וואקן פינף זעקס בלאקס, היינט וואקט ער נאר נעקסט דאר, ער רייכערט, ער קען נישט וואקן. אפילו דער מענטש גייט לעבן ביז די אכציג יאר זאל ער לעבן ביז הונדערט און צוואנציג, ער קען נישט וואקן, ער קען נישט. היז קוואליטי אוו לייף איז דזשאסט דימינישד, און ווען מען ווערט עלטער, ווען מען ווערט עלטער, ס'הייסט אזוי, די אדיקשאן בלייבט, און די כוחות פון די מענטש ווייל ער ווערט עלטער פאלט, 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 איז עס א פשוטע זאך, ס'איז נישט געשען אופס, ס'איז געשען, ער גייט גיין מיט א וואקער אין שול, ווייל די לונגען קענען נישט עקספענדן ווי עס באדארף צו זיין, און מענטשן, וואס איז די חשבון מענטשן לויפן אויף א מאשין? איך פרעג דעם דאקטער, האו לאנג דו איי ניד טו בי אן די מאשין? זאגט ער מיר, טיל ווען יור הארט רעיט גאוס טו וואן טערטי, ווען יו קען געט יור הארט רעיט אפ טו וואן טערטי יו קען סטאפ, דאס הייסט אז זיין הארץ קען נישט דערהייבן, סאו ער קען נישט ארויף גיין די סטעפס, און די גוף ענטפערט, די גוף רעדט פאר זיך אליינס, ער גייט ארויף צוויי שטאק, די גוף הייבט אן געבן צרות צרורות. בכלל עקסערסייז, עקסערסייז אין דזשענעראל איז א זאך וואס קיינער כמעט פלעגט נישט טון, און איך זעה היינט איז געווארן א עכטע טרענד מענטשן אנגעהויבן טון עקסערסייז. ער האט גערעדט פון הארט רעיט, וואן אוו די מאסט אימפארטענט טינגס, סאו איך רעיס מיין הארט רעיט יעדן טאג ביז וואן סיקסטי, ס'איז מורא'דיג איז מענטשן כאפן נישט. ווי סאך מער דו מאכסט די הארט רעיט ארויף די הארץ שלאפט איין, די הארץ פון א מענטש, ווען א מענטש געבט נישט אכט, ווען א מענטש רייכערט. ס'ווערט שוואכער און שוואכער, ס'איז א מאסל. ס'איז א מאסל, ס'ווערט שוואכער און שוואכער. דארפסט בויען דיין הארט רעיט, ווען א מענטש מאכט עקסערסייז, סאו איך גיי יעדן טאג ווען איך וואק די סטעפס, פאנג איך אן לעטס סעי מיט נאמבער פאר, און איך גיי ארויף צו נאמבער עיט וואס איך דארף לויפן שנעל, און איך מעזשער מיין, ווייל איך לויף, טשעק איך מיין הארט רעיט, און מאך זיכער מיין הארט גייט ארויף ביז וואן סיקסטי און איך בלייב דארטן אטליסט צווישן וואן סיקסטי און וואן פארטי פאר אטליסט צוויי דריי מינוט, צו בויען די מאסל פון מיין הארץ. מענטשן פארשטייען נישט אז די וועיפינג און סמאוקינג ביידע, מענטשן פרעגן מיר גאנצע צייט וואס איז ערגער? וואס איז ערגער צו עסן באני רעביט אדער צו עסן קעמל פלייש? וואס איז ערגער? וואס איז ערגער צו טרינקען געזאלין אדער טרינקען מיסטער קלין? ביידע זענען שלעכט. איך וועל באלד מסביר זיין די חילוק, אבער איך רעד פון אדיקשאן. אזוי ווי איך האב דיר פריערט געזאגט איך האב געהאט א פופציג יעריגע איינער וואס האט נישט געזען זיינע קינדער פופציג יאר איז געקומען צו מיר אינדערהיים איך האב עס קיינמאל נישט געלייגט אויף מיין סטעטוס איך האב עס קיינמאל נישט געלייגט אין ערגעץ ווייל ס'איז דא הונדערטער הונדערטער זאכן וואס איך קען נישט לייגן אויף מיין סטעטוס מ'קען נישט יעדע זאך ארויפלייגן. איך קען דיר ווייזן וויפיל מעסעדזשעס איך האב פון מענטשן וואס זיי שרייען מיין מאן, איך בעט דעם אייבערשטן ס'קומט שבת זאל ער אוועקגיין פון דערהיים. ער איז נישט קיין מענטש. ער רייכערט נישט, ער איז עדיקטעד, ס'איז דעינדזשערעס צו שטיין אין זיינע ד' אמות. ער קען נישט, ער איז אנגעצויגן, ער שרייט, הלוואי וואלט ער געמעגט רייכערן שבת אויך, זאגט ער, איך קען נישט. עדיקשאן? אינגעלייטלעך, מען זאגט אז היינט איז דא אסאך גט'ן. דו לערנסט אויס א קינד, היינט איז דא קינדער פון צען, עלף, צוועלף, דרייצן וואס וועיפן, א מגיפה וואס טוט זיך אין תלמוד תורה'ס. א מגיפה! דו לערנסט אויס א קינד, כ'האב א פראבלעם מיט מיין רבי, כ'האב א סעלושען. דאס בארואיגט מיך. ער לערנט זיך אויס, ער טרעינט זיין מח אוטסייד סעלושענס אינסטעד אוו האו טו דיעל וויט א פראבלעם, נעם איך א וועיפ און איך גיי אוועק פון די פראבלעם. דאס איז וואס ער לערנט אים אויס. וואס גייט געשען נאכן חתונה מיט דעם אינגערמאן? א לאנג קאלעפס. א לאנג קאלעפס. די לאנג קאלעפס. יא, איך האב געוויזן פאר ר' יצחק פריד צוויי קליפס וואס איך האב דא אויף מיין טעלעפאן ווי איך זינג ביי א אינגערמאן, איין אינגערמאן פון פיר און צוואנציג יאר וואס האט געמאכט א ברית, ער איז נישט געווען ביים ברית ווייל ער האט געהאט קאלעפסד לאנגס פון וועיפן, ער האט קיינמאל נישט גערייכערט, נאר געוועיפט. ביי 24 זיין לונגען קאלעפסט, און נאך א אינגערמאן פון 37 יאר וואס ער זיצט נאך יעצט אין א קאומא אין שפיטאל וואס איך בין געווען ביי אים ווייניגער ווי א חודש צוריק, 37 יאר, זיין לאנגס זענען קאלעפסט. די פראבלעם מיט וועיפן ווערסעס סיגרעטס איז אז סיגרעטס, לאמיר זאגן צו עס איז ערגער צו נישט איט דאזענט מעטער, דיין וועיפ ליגט מיט דיך, איינער איז אין די קאר, צו ביסט אינמיטן דאווענען, אינמיטן שמונה עשרה, זעה איך איינער, ס'איז נישט מיין ביזנעס, איך גיי אים גארנישט זאגן, באט איך זאג סתם. נאכאמאל, איט אלל קאמס בעק טו די סעים טינג. קוואליטי אוו לייף, ענד איטס אלל גאנא קאם בעק טו א פרעים אוו מיינד וויאזוי מען טראכט מיין קוועשאן איז פארוואס איינער וואס איז כ'ווייס נישט, צוואנציג צו דרייסיג יאר אלט, וואי שוד הי קעיר אבאוט איט? פארוואס? אלעס איז אים גוט, זיין אימיון סיסטעם ארבעט, זיין, ער ער האט, ער קען יעצט פארנעמען די אישוס, זיין באדי קען עס פייטן, ער איז גענוג יונג, ער איז אויפגעסעט, ער דארף זיך זארגן ביי די דרייסיג, ביי די פינף און דרייסיג, יעצט איז אים אקעי ווילאנג ער קען עסן די דאונאט מיט די. וועגן דעם זיצט מען אונז דא, טו ברינג אווערנעס, זיי נישט קיין חכם, און איך אינווייט עניבאדי פון דיינע ליסענערס וואס הערן דאס אויס, טאמער האבן זיי עפעס א קשיא צו ס'האט אן עפעקט, דעי קען קאל מי דירעקטלי ענד העוו וויט מי א וואלק אין סלאון קעטערינג, אין מיימאנעדיס, אין מאונט סיני, א טערטי מינוט וואלק, ענד וויל וואלק טוגעדער, ענד אייל שאו דעם נאט וואן, נאט פייוו, נאט טען, א לאט מאר דען דעט, על איך זיי ווייזן מענטשן וואס האבן געטראכט פונקט אזוי ווי דיר, איך בין אימיון צו דעם, איים גאנא אווערקאם דיס, ס'מיינט נישט מיך. נישט אימיון, א מענטש טראכט איך בין גענוג יונג, איך דארף נישט קעירן, איך האב ליב דאנאטס. פיני, וואק אריין אין, אזוי ווי ער זאגט אין מעמאריעל האספיטעל, וויפיל צוואנציג יעריגע ליגן מיט לאנג קענסער? צוואנציג יעריגע, האסט גוט געהערט? יא. מענטשן מיינען איך בין נאך צוואנציג, איך בין נאך דרייסיג. סאו קודם כל דארף מענטשן פארשטיין איין זאך, ס'איז כמעט נישטא קיין ארגען אזוי ווי די לונגען וואס מ'קען נישט, איינמאל ס'איז געדעמעדזשט איז נישט מעגליך צו פאררעכטן קיין לונגען. לונגען קען מען נישט פאררעכטן. אז ס'איז נאכנישט געדעמעדזשט, א מענטש וואס האט אויפגעהערט צו רייכערן, נעמט עס אויך צייט ביז ס'ווערט אינגאנצן קלין. ביי די וועי, איך בין א עקס סמאוקער, איך האב געסמאוקט א פעקל צוויי פעקלעך א טאג. שוין ברוך השם שוין איבער דרייסיג יאר וואס איך האב געקוויט. דרייסיג יאר צוריק? יא. יא. און מענטשן פארשטייען נישט אז איך זאג דיר צו אז היינט, עז אוו טודעי, האט עס נאך אן עפעקט אויף מיר אז איך האב דעמאלטס געסמאוקט. נאט איווען א קוועסטשען. וויאזוי זעסטו דאס? סקין, וועינס, ס'דא א זאך וואס רופט זיך וועסקולער וועינס רופט זיך עס, ביי סמאוקערס געשעט עס אסאך מער. סליפ עפניע, יו טווייס עז מאטש לייקלי פאר א סמאוקער אדער פאר וועיפער. עני מחלה וואס א מענטש, ס'קומען מענטשן, דו ווייסט, מענטשן וואס האבן געסמאוקט ביי קאוויד איז האבן סורווייווט, סאו וואס ווילסטו יעצט אז די אייבערשטער זאל ברענגען נאכאמאל א קאוויד כדי דו זאלסט קענען סמאוקן? וואס קודם כל ס'איז. פאר די סמאוקערס האט עס געמאכט ערגער. כ'ווייס נאכנישט צו ס'איז געווען א קאוויד. איך וויל דיר ארויסברענגען א נקודה. די אמעריקען קענסער אסאסיעשאן פלעגט רעקאמענדן קאלאנאסקאפיס עט פיפטי פייוו פלאס. אזוי עס פלעגט עס זיין. זיי האבן זיי האבן געגעבן א הוראה פאר זייערע דאקטוירים אז מענטשן אווער פיפטי פייוו שוד טעיק קאלאנאסקאפיס. און דעי לאוערד איט טו פיפטי, נאכדעם האט מען עס געלאוערט טו פארטי, און יעצט גייט מען עס לאוערן צו טערטי טו טערטי פייוו יער אולדס. דארפסט טראכטן א מינוט וואס עס מיינט. די אמעריקען קענסער פון פיפטי פייוו צו טערטי פייוו. טערטי פייוו זאלן א מענטש. צוואנציג יאר יונגער. יא, א מענטש זאל אנהייבן נעמען, ביקאוז דעי ריעלייזד אז מען דארף עס האבן. און יעצט דארפסט פארשטיין א זאך, וויי דיד די אינשורענס קאמפאניס עגרי טו איט? א קאלאנאסקאפי פאר די אינשורענס קאמפאני איז נאט א טשיפ טינג, יא? ווייל די אינשורענס קאמפאניס אליינס האבן איינגעזעהן דעט איף וויר גאנא פוט מאר פיפל אן קאלאנאסקאפיס פראם טערטי פייוו יערס אולד וויר גאנא סעיוו ארסעלווס וויר גאנא סעיוו ארסעלווס מיליאנס ענד מיליאנס ענד מיליאנס אוו דאלערס דען קענסער טריטמענטס. סעים טינג איז וויט אינשורענס, רעד מיט מענטשן וואס פארקויפן אינשורענס, וויפיל מענטשן ווערן דיקליינד ווען זיי גייען אויף א בלאד טעסט. כ'האב לעצטע וואך געהאט א אינטערוויו, כ'האב געהאט דא יצחק שווארץ, א פלאס עפיסאוד, ער טוט לייף אינשורענס, כ'האב געהאט א גאנצע קאנווערסעישאן מיט אים וועגן דעם, אויב איינער וויל קען ער ארויפגיין אויף לעיטעסט טאלקס פלאס, ס'קאסט צען דאלער א חודש, דארט קענסטו זען א אינטערוויו, ס'גייט זיין אם ירצה השם עוועילעבל אדער גלייך פאר די עפיסאוד קומט ארויס אדער גלייך נאכדעם, אונז רעדן וועגן לייף אינשורענס. ס'איז א נושא וואס איך זאג דיר כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט ווי דיטעילד ס'גייט, באט די אמאונט אוו מענטשן וואס ווערן דעקליינד פאר לייף אינשורענס איז היינט אזוי גרויס פאר אזוי סאך ריזענס אז ס'איז אנבעליוועבל, א מענטש ער קען נישט אינשורען זיין פעמילי ער קען גארנישט טון ווייל ער גערייכערט. סאו דא האב איך א אינגערמאן אויף מיין טעלעפאן וואס האט מיך די וואך געשיקט א מעסעדזש, ער איז אכט און צוואנציג יאר אלט, 28 יאר, ער האט געפיילט פאר לייף אינשורענס, און ס'איז געווארן דעקליינד. יעצט איז אים אפילו נישט איינגעפאלן צו גיין צום דאקטער, ביי 28 קען איך גיין צום דאקטער, פאר ווען איך נעם א לייף אינשורענס. יעצט ער איז שוין בלעק, ער איז שוין אויף די בלעק ליסט ביי אלע לייף אינשורענס קאמפאניס, ווייל ער איז שוין איינמאל ארויפגעגאנגען זיין לאמפ. קוק וואס ער שרייבט מיר, זיין בלאד פרעשור איז וואן פארטי טרי אווער ניינטי, זיין קאלעסטעראל איז טו טווענטי וואן, וואס איז יא, וואס איז הויך, זייער הויך. און ער האט עס נישט אויסגעפונען ביים דאקטער, ער האט עס אויסגעפונען פון די לייף אינשורענס. מיין לייף אינשורענס. דאס איז פון 28 יעריגע מאן. דו האסט עס. איים טווענטי עיט יערס אולד און ער איז דיקליינד געווארן פון א לייף אינשורענס. און כל שכן וכל שכן וכל שכן סמאוקערס און מענטשן זענען אויבער חכמים, פאר ווען ער מאכט א לייף אינשורענס. גייט ער סטאפן צו סמאוקן אויף צוויי וואכן און איי'ל אוטסמארט די אינשורענס קאמפאני. דו שוטה. טאמער קענסטו סטאפן אויף צוויי וואכן אדער אויף א וואך צו אויף פיר טעג וואטעווער ס'איז, קענסטו דאך שוין קאמפליטלי סטאפן. ניין. איך וויל מאכן לייף אינשורענס. איך בין מסכים צו שטארבן יונג, אבער איך האב לייף אינשורענס, דו חכם דו, די גאנצע לייף אינשורענס איז דאך דו זאלסט באצאלן א גאנצע לעבן פאר די קאמפאני אנשטאטס די קאמפאני זאל דיר באצאלן. די קאמפאני זאל דיר באצאלן וואס שפעטער. אבער איטס גאנא אוטסמארט די סיסטעם. די איידיע איז א מענטש זאל זיין פראאקטיוו אין לייף, און מען זאל ווען ס'קומט א ביל די ערשטע מאל באצאל עס, נישט ווארט ביז די אינטערעסט און די קאלעקשאן קאמפאניס קומען אן ווייל דעמאלטס איז א פראבלעם. זעלבע זאך איז מיט העלט, ס'קומט די ערשטע מאל, באצאל עס, גיי צום דאקטער, נעם קעיר וואס דו האסט צו טון, און דו ווילסט נישט צאלן אינטערעסט און האבן קאלעקשאן קאמפאניס זאלן דיך קומען נאכלויפן פאר דיין העלט. איינע פון די בעסטע ליינס וואס כ'האב געהערט וועגן די נושא פון העלט איז איין זאך, א מענטש קען האבן טויזענט פראבלעמען אין זיין לעבן, איינמאל ער האט א העלט פראבלעם האט ער נאר איין פראבלעם. א העלט פראבלעם. דעטס איט. אונז זאגן מיר א ברכה, אונז בעט מען, אונז דאנק מיר דעם הייליגן באשעפער, שאם יפסח אחד מהם, או יסותם אחד מהם, א קלייניקייט, יא? אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. דאס הייסט, האסט דא א קלייניקייט, די קלייניקייט ווערט גרויס, דיס איז האו איט איז, אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, און יעדע איינער וואס האט נאר דאס מינדעסטע כח צו זאגן פאר א צווייטן, זעסט א חבר אין בית מדרש און דו ווייסט ער פילט זיך נישט גוט, אויף די רגע פאר א מינוט זאגן, ביסט געוועזן ביים דאקטער? דאס איז זייער שיין. פאלאו אפ אן איט, דריי פיר טעג שפעטער רוף אים אן, זאג נאר, ביסט געווען ביים דאקטער? דו דארפסט א קאר רייד? ווילסט נוצן מיין אובער אקאונט? ווילסט איך זאל מאכן א פאון? ס'איז היינט דא קיין עין הרע אונז זעמיר געבענטשט מיט, איך ווייס ביי אונז אין באבוב, צו ס'איז חיים פליישער צו ס'איז חזקי, ס'איז נישט דא אזא זאך, מ'קען נישט אנקומען מ'זאל דיר העלפן, אז זאלסט באקומען אן אפוינטמענט, זאלסט, מ'זאל דיך אויפנעמען, די אלע זאכן, איטס איזי, איזי סטאף, מ'דארף נישט עסן, באהאלט נישט דערפון, יעדער איינער איש את איש את רעהו יעזורו, מ'דארף ארויסקוקן איינער פארן צווייטן, ווייבער זאלן פארלאנגען פון די מענער, לעידיס רימעמבער, דימענד פראם יור האזבענד פראם טווענטי פייוו יערס אולד דעט הי שוד גאו סי א דאקטער ענד טעיק א טשעק אפ, א בלאט טעסט. א בלאט טעסט, מעיק איט אן עקטיוויטי דעט יו קען דו טאגעדער, גייטס ארויס, גייטס צום דאקטער, קומט צוריק, העוו די פלעזשער אוו סיאינג א העלטי בלאט טעסט, און זאגן אה ברוך השם, עטס קענען לויבן און דאנקען דעם אייבערשטן אז אלעס איז גוט, און טאמער דער אייבערשטער שומר ומציל זיין עפעס איז נישט גוט, עסטו וויסן דערפון ערלי אינאף און עסט לויבן און דאנקען דעם אייבערשטן דעט יו ווער עיבל טו טעקל איט, דעט יו ווער עיבל טו דיעל וויט איט טיימלי. איך וואלט זאגן אז די ענד פון די ברכה איז רופא כל בשר ומפליא לעשות. ער ענדיגט מיט די פאזיטיוויטי אז די אייבערשטער עקטיוולי יעדע סעקאנד היילט ער די גוף און ער מאכט וואונדער געשען, אויב דו גייסט זיין פראאקטיוו, און קוק אויף יונתן, ער איז געווען, ער האט געהאט אישוס, ער האט געהאט זאכן, ער איז געווען פראאקטיוו, די אייבערשטער האט געהיילט זיין גוף, ער האט געמאכט מפליא לעשות, ער האט געמאכט וואונדער געשען. די הייליגע רמב"ם שרייבט אז די גאנצע וועלט פירט זיך על פי דרך הטבע. אזוי שרייבט ער, די אייבערשטער האט באשאפן טבע, עס פירט זיך על פי דרך הטבע. א מענטש, א מענטש וואס, א מענטש וואס געבט נישט אכטונג איז נישט גוט. יעצט איך האב דא געשיקט א מעסעדזש פאר א אינגערמאן, נישט קיין אינגערמאן, א איד, א פרומע איד, ער האט איינע פון די גרעסטע וועיפינג קאמפאניס אין די וועלט, א גרויסע עושר, איך גיי נישט זאגן ווער ס'איז ווייל ער האט מיר געבעטן צו בלייבן אנאנימעס, אבער איך וועל דיר ווייזן וויאזוי איך האב אים אריינגעלייגט דא אין מיין אין מיין קאנטעקט. דערמאן נישט זיין נאמען ווייל ער לאזט מיך נישט דערמאנען זיין נאמען. אקעי, איך האב נעכטן נאכט זיך געטראפן מיט אים און מיט זיין פארטנער ביי מיר אין אפיס. יעצט איך האב אים געפרעגט צו איך מעג אים יעצט קאלן. כ'בין אביסל אפסעט ווייל דו האסט מיך נישט אינווייטעד. אה אה אקעי. סאו שרייבט אים אז איך זאל מענטשענען ווייל ער איז אין א מיטינג איך קען נישט. איך האב אים געוואלט ארויפלייגן אויפן טעלעפאן ער קען נישט. סאו בקיצור, לאמיר דיר זאגן וואס ער האט מיר געזאגט. ער איז א היימישע איד. ער מאכט געלט פון דעם. ער איז מיר געקומען צו מיר אין אפיס נעכטן נאכט. און ער זאגט מיר יונתן האסט מיר געשאדט מיין ביזנעס אין די היימישע עולם אסאך, איך קום דיר זאגן שכוח. אזוי האט ער מיר געזאגט, איך קום זאגן שכוח. עס טוט מיר וויי ווען איך זע אידן וועיפן. אזוי האט ער מיר געזאגט, עס טוט מיר וויי ווען איך זע קינדער וועיפן. אקעי? אבער ער גייט ארויסקומען מיט א נייע פראדוקט יעצט וואס רופט זיך ניקאטין ניקאטין. יא יא, וואס גייט אריין אין די מויל. וואס גייט אריין אין די מויל, מיט אלע מיני פלעיווארס מיט אלע מיני זאכן, און ער וויל עס די עיקר מארקעטן ביי אונזער היימישע עולם, ווייל וואס טוט אים וויי? ער ווייסט וויפיל מענטשן ווערן קראנק פון דאס, א קאמפעני, ס'איז א וועיפינג קאמפעני. כ'מיין ער איז איינע פון די גרעסטע קאמפעניס. ער איז איינע פון די גרעסטע קאמפעניס. ער איז. ער איז גאר. איך רייכער נישט קיין אי-סיגס, כ'האב עס קיינמאל נישט ליב געהאט, כ'האב עס קיינמאל נישט אנגעהויבן, כ'האב עס שוין געטרייט נאך ווען מ'האט געהאט ווייסט די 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 גרויסע מיט די מיט די ליקוויד וואס מ'האט אריינגעלייגט מיט די קוילס מיט די גאנצע די סוב טענק כ'ווייס נישט ווי ס'האט געהייסן די ריזיגע טענקס מיט די ליקווידס. כ'קען מיך ברוך השם נישט אויס. ניין היינט האט מען די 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 דיספאוזעבל וואנס אמאל פלעגט מען דארפן ריפילן די טענקס מיט די בעטעריס איך האב איך האב דעמאלטס געטרייט איך געווען לייק ניין דאס א עכטע סיגרעט איז בעסער ווי דעם. ס'איז נישטא קיין גרעסערע מזיק פאר א מענטש ווי א מענטש הייבט זיך אן צו צוגעוויינען צו א אוטסייד נישט קיין נעטשרול זאך זאל אים בארואיגן, נישט דא קיין גרעסערע מזיק פון דעם, פיזיקלי ענד עמאושענעלי. עני אדיקשאן. עני אדיקשאן, יא, באט איך וויל מסביר זיין אין אפאר ווערטער וואס מיינט אדיקשאן, די עולם זאל פארשטיין, ווייל איך באקום טעלעפאנען ליטערלי פון מענטשן וואס וויינען צו מיר, יונתן איך וויל אראפגיין, איך וויל, איך חלש אראפצוגיין, כ'האב חתנים רופן מיך דריי פיר וואכן פאר די חתונה, כ'האב צוגעזאגט פאר מיין כלה אז איך גיי אראפגיין, מ'האט נישט געוואלט די שידוך, כ'האב צוגעזאגט איך גיי אראפ, וויאזוי טו איך עס? איז דא צוויי וועגן, אדער טשיטסטו נאך די חתונה, דו הייבסט אן צו באהאלטן און באהאלטענערהייט נישט דא אזא זאך. עקזעקטלי, ווייל די איינמאל דו טשיטסט אויף א קלייניקייט גייסטו זיין א ליגענער, דו גייט דיך דעסטרויען דיין שלום בית. פארלירסט טראסט. פארלירסט טראסט. מענטשן פארשטייען דאס נישט. קודם כל די חוצפה, סתם אזוי, א חוצפה. א עוולה גדולה ונוראה, מענטשן וואס וועיפן ביי חתונות, מענטשן וואס וועיפן אין כולל צווישן אינגעלייט, סעקאנד הענד סמאוק פון וועיפינג איז א מזיק גדול מאוד. ס'איז פראוון? פראוון, ס'איז היינט, מענטשן. כ'ווייס נישט צו ס'איז א מזיק באט ס'מאכט מיך א העדעק, דאס האב איך באמערקט, איך זיץ אין די קאר מיט איינער יענער רייכערט, איך ווער, מיין מח ווערט אינגאנצן צוזעצט. ס'איז היינט, סאו די מענטשן זאגן א גאנצע. כ'ווייס נישט, ס'האט א עקשועל עפעקט? ס'דעמעדזשט? יא יא יא, ס'דעמעדזשט, הונדרעט פערסענט. אה, כ'האב נישט געוואוסט, כ'האב געוואוסט סתם ס'מאכט מיך העדעקס. לאמיר דיר מסביר זיין איין זאך, דו נעמסט אריין אין דיין גוף קעמיקעלס. באטאם ליין. יעצט פארוואס זאג איך אז וועיפינג איז ערגער ווי ציגרעטלעך? איינער נעמט א פאף פון א וועיפ אדער א פאף פון א ציגרעטל, איז א ציגרעטל ערגער. ווייל ס'האט פעיפער, פעיפער איז געפערליך און ס'האט טויזענטער קעמיקעלס. די פראבלעם איז אז ציגרעטלעך, א מענטש צען א טאג, פופצן, צוואנציג, דאס טוט מען א גאנצן טאג פון צופרי ביז ביינאכט. מענטשן זענען מיר היינט מודה אז זיי וועיפן צווישן אכט, ניין און צוועלף ביז פופצן טויזנט א טאג! פופצן טויזנט? יא! נישט דא גענוג צייט פאר דעם. איך זאג דיר, מענטשן זענען אדיקט. פופצן טויזנט פאפס א טאג? גיי האסט, איך וויל נישט ארויסזאגן זיין נאמען, באט ער איז זייער א פעימאס מענטש. מען זעט דעם מענטש א גאנצן טאג. ער האט עס צוגעבינדן מיט אזא נעקלעס, נישט קיין דזשאוק. א היימישע איד. מיט א צוגע. יעדע סעקאנד. יעדע סעקאנד. האסט פריער דערמאנט אין בית מדרש. איך בין געווען אין בית מדרש אינדערפרי איין טאג און איך ווייס פון א אינגערמאן, איך ווער משוגע. א אינגערמאן שטייט ביים עמוד, ער דאווענט פארן עמוד, ער מאכט זיך צו צו מודים, די עולם זאגט מודים דרבנן, ער געט ארויס זיין וועיפ און ער געט א צי אריין א וועיפ. ער דאווענט פארן עמוד פארן טאטן וואס איז געשטארבן פון קענסער. אה, רחמנא לצלן. זאג איך פאר דעם אינגערמאן, איך זאג דיר צו אז ער האט נישט באמערקט וואס ער האט געטון. עסט אים גיין אפראוטשן נאכן דאווענען, זאגן דו ווייסט דו האסט געוועיפט אינמיטן דאווענען? עס איז לייק וכך הוה. מענטשן כאפן נישט, עס ביקאמס סעקאנד נעיטשער, ער איז נישט דא, דער מענטש איז נישט דא. וועיפינג מאכט קראנק א מענטש. אונז ווייס מיר, פיני אונז ווייס מיר, פון א בחור וואס איז די שבת אריין אין שפיטאל מיט צופלאצטע לונגען. יא? לעצטע וואך, לעצטע וואך. לעצטע וואך. אונז ווייס מיר פון דעם. און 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 און. כ'האב נישט געוואוסט דו ווייסט וועגן דעם, אקעי. אקעי, אונז ווייס מיר, אונז ווייס מיר. חודש תשרי זענען אריין וואס איך ווייס פון הצלה אין ניו יארק זענען אריין זיבן אכט בחורים, נישט ווי זיבן, אבער כ'האב נעמען, בחורים, און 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 איינע פון די קעמפס איז די קאנטין מענעדזשער א אכצן יעריגע בחור האט געהאט סורדזשערי, קאלעפסד לאנגס. ווייל ס'איז נאר א עסק, ס'איז נישט קיין. ס'איז נאר א עסק, און קינדער טענה'ן, פארוואס זאל, א טאטע האט מיר געזאגט, וויאזוי קען איך זאגן מיין זון זאל נישט וועיפן, איך וועיפ אויכעט, איך בעט אים ער זאל וועיפן ווייניג. פארשטייסטו נעבעך? נעבעך. די באטאם ליין איז, וואס מענטשן בעטן זיך, זיי ווילן אראפגיין. וויאזוי גייט מען אראפ? ווייז איך דיר דא א קאמפעני וואס שרייבט מיר אז ער, איך האב גערעדט מיט אים נעכטן נאכט ביי מיר אין אפיס, ער וויל אראפנעמען אונזער היימישע, אמרתי איך מאך גענוג געלט, מאך געלט פון די, פון, נישט פון, נישט פון קיין סיקס טערטינס. יא, איך האב געזאגט ס'איז איינע פון די מאסט פאפולער קאמפעניס. יא, ס'איז זייער גרויס, ס'איז א גרויסע קאמפעני. ער זאגט מיר פאר אונז אידן קום איך וויל ארויסקומען איך וויל זאלסט מיך העלפן איך גיי מיך סעלף פראמאוטן ער האט מיך געפרעגט ער זאל אויפקומען רעדן מיט מיר וועגן אדווערטייזינג פלען וויפיל איך גיי אים טשארדזשן זאג איך איך טשארדזש נישט קיין פעני אראפצונעמען מענטשן איך וויל נישט קיין ס'איז גראדע דא ס'איז דא א קאמפאני וואס הייסט זין. יא ער האט מיר גערעדט וועגן אויך וועגן זין. זין איז געווארן זייער פאפולער באט איך וויל נאר מענטשן איין זאך איך האב דיר געזאגט וועגן די אינטערוויו וואס איך האב געהאט מיט יצחק שווארץ וועגן די לייף אינשורענס ער זאגט מיך אז זיי טעסטן אויף נעקעטין סאו דו באקומסט נאך אלץ די נעקעטין. סאו אויב דו גייסט אראפגיין פון סמאוקען פאר לייף אינשורענס, גייסט נעמען די זין פעדס אדער וואטעווער נעקאטין קאמפאני דו גייסט האבן, דו לייגסט אריין די מויל זיצט עס און ס'גייט אריין נעקאטין אין דיין גוף, סאו ווען דו ווערסט געטעסט פאר נעקאטין איז עס פאזיטיוו. סאו דארפסט וואטשן אויב דו מיינסט דו סטאפסט רייכערן פאר דיין אינשורענס, סאו איך וויל זאגן אפאר וויכטיגע זאכן, מענטשן רעדן זיך איין אז רייכערן און וועיפן האט נאר מיט די לונגען. גארנישט מיט די לונגען, ס'האט מיט די לונגען פארשטייט זיך די מערסטע. קענסער מיט די לונגען, מענטשן דערשרעקן זיך פון דעם. ס'דא היינט א זאך וואס רופט זיך פאפקארן לאנגס, די גאנצע די גאנצע לונגען ווערט, ס'ווערט אזוי ווי פאפקארן, די גאנצע גוף ס'ווערט אזוי ווי א ספאנדזש, שטאט צו זיין פלייש ווערט עס אזוי ווי א ספאנדזש, פארשטאפטע אדערן. נאמבער וואן אמפיוטעישאנס וואס מ'נעמט אראפ פיס פון מענטשן רחמנא לצלן מ'האט פריער דערמאנט איז צוקער, נאמבער טו איז סמאוקערס, סמאוקינג ברענגט דייעביטיס, וועיפינג איז היינט דא קלארע סטאטיסטיקס אז ס'ברענגט דייעביטיס. איז געגאנגען פאבליק, כ'האב געהאט א אינטערוויו מיט א אינגערמאן אין די מאמענט, מאמענט מאגאזין האב איך יעדע וואך א ארטיקל וואס הייסט שווארץ אויף ווייס, און זיי האבן מיר געזאגט אז זיי ווילן איך זאל טרעפן מענטשן, סאו כ'האב עס אדווערטייזט, און א אינגערמאן האט מיך געקאנטעקטעט אז ביי די סקולענער רבי'ס לוויה איז ער צוזאמגעפאלן, מ'האט געמיינט ס'איז געווען צושטופט, גארנישט און און, מ'האט אים אריינגענומען אין שפיטאל, און מ'האט געזען אז זיין גאנצע פענקריעס איז גאן. איז גאן, זיין פענקריעס פראדוסט נישט מער קיין אינסולין, ער איז געווארן א דייעבעטיק פאר די רעסט אוו היז לייף, פאר די רעסט אוו היז לייף, ער איז שוין יעצט אויף אינסולין, דו רעדסט דא פון א אינגערמאן פון דרײַ און צוואַנציק יאר. דרײַ און צוואַנציק יאר. דרײַ און צוואַנציק יאר! א אינגערמאן וואס איז געגאנגען פאבליק. באטאם ליין איז, מענטשן דארפן פארשטיין, יונתן שווארץ האט נישט קיין אדזשענדע קעגן סמאוקערס, כ'האב נישט קיין אדזשענדע, איך אפראוטש קיינמאל נישט ווען א מענטש סמאוקט פרייוועט, איך רעד פאבליק. איך וויל איין זאך, איך וויל ראטעווען אידישע קינדער, ס'טוט מיר וויי צו זען מענטשן וואס האבן נישט קיין קוואליטי אוו לייף, מענטשן וואס זענען קראנק, מענטשן וואס זאגן איך קען נישט, איך האב אויף מיין טעלעפאן צענדליגע און הונדערטע, הונדערטע, איך האב איינמאל געפאוסט א אזא אזא שנעלע פון אלע מעסעדזשעס וואס איך האב באקומען, יעדע איינס איז א אמת'ע מעסעדזש וואס מען קען זען אויף מיין טעלעפאן. איך האב שוין געקוויט און איך האב געקוויט און איך האב געקוויט. מענטשן וואס האבן געזאגט איך וועל קיינמאל נישט קענען. מענטשן וואס האבן געסמאוקט דרײַצן יאר, פֿופֿצן יאר, צוואַנציק יאר. ווי אזוי גייט מען אראפ פון דעם? די איזיעסט וועי אראפצוגיין סיי פון וועיפינג און סיי פון דאס איז קאלד טערקי. איזיעסט. איר האט גערייכערט אמאל רבי יצחק? אסאך יארן צוריק. די איזיעסט וועי איז מסתם אדער א הארץ אטאק אדער א סטראוק. פראבעבלי די איזיעסט וועי. קראס די סטריט פון שומר שבת. כ'געדענק נאך ווי היינט, איך בין געווען דאבל פארקט, כ'האב געגעבן א ווארף ארויס מיין ציגרעטל, פארוואס רייך איך? פארוואס רייך איך? כ'האב געגעבן א ווארף ארויס, געווען נאך א האלבע ציגרעטל, אפשר קען עס נאך איינער גיין טרעפן דארטן, דרייסיג יאר צוריק. ווער ס'איז דאבל פארקט אויף טערטינט עוועניו אין פראנט פון שומר שבת קען נאך יעצט סטאפן סמאוקן. אה! אפערטונעטי! און ס'מוז נישט זיין דווקא דארט. איז די באטאם ליין איז, איז כ'האב געסטאפט, יעדער איינער קען סטאפן, איינער שרייבט מיר דא אז ער האט געוועיפט פאר זייער אסאך יאר, היינט צופרי אויכעט, אז ער רעדט צו זיך אליין, איך דארף עס נישט, איך דארף עס נישט, איך קען סטאפן, איך דארף נישט קיין ניקאטין, און ברוך השם עס איז מיר שוין יעצט עלף וואכן. די שווערסטע זאך איז נישט די טאג וואס דו סטאפסט, נישט די וואך וואס דו סטאפסט, ס'קומט אפאר טעג שפעטער, דיין באדי איז יוזד צו באקומען א דאוז פון ניקאטין אדער כ'ווייס וואס, און דו הייבסט אן פילן ווי דו באקומסט עס נישט, דעמאלטס די באדי הייבט אן צו צוריק צו פאלן אין פלאץ, און דעמאלטס הייבסטו אן פילן די מערסטע, די מער צייט ס'גייט דורך, ס'גייט דורך איך ווייס צען טעג, פופצן טעג, דעמאלטס איז ממש די שווערסטע, ביקאוז די באדי הייבט זיך אן עדזשאסטן צו די נייע וועג וויאזוי דו ביסט אויפגעסעט, סאו אמאל א מענטש ער מיינט ער געענדיגט צוויי וואכן, און ער פילט ווי ער קען שוין נישט, ווייל ער גייט אויס, גייט צוריק און ער הייבט צוריק אן, דעמאלטס איז די צייט וואס דו טארסט נישט צוריק אנהייבן, דארפסט ווארטן עטליעסט איך ווייס נישט די נאמבערס, דרייסיג טעג אדער איך ווייס וואס. ס'ווי איינער, ס'ווי איינער. באט דו זאלסט וויסן אז די זאך וואס דו פילסט איז נארמאל, און ס'קען זיין גייסט דארפן אריינגיין אין שפיטאל, ווייל דיין באדי גייסט פילן קראנק, ס'דא מענטשן וואס פילן קראנק, כמעט נישט. איך קען סטאריס, מענטשן זיי האבן געפילט קראנק, זיי האבן געפילט ממש זיי האבן אנגעהויבן ווערן דיזי, זיי האבן נישט געוואוסט וואס גייט פאר, איז פשוט ווייל דיין באדי געוויינט זיך צוריק צו צו זיין נארמאל, און דו האסט באקומען אזעלכע דאוזעס פון ניקאטין מיט זאכן, אז ווען דו באקומסט עס נישט. סאו איינע פון די וויכטיגסטע זאכן וואס איך זאג פאר מענטשן וועגן רייכערן איז א אינטערעסאנטע זאך, רבי יצחק שטעל דיך פאר אז איך זאג דיר יעצט, יצחק, יעצט איינס אזייגער נאכמיטאג, איך וויל זאלסט יעצט עסן א טעלער טשולנט, יעצט, איך ברענג דיר א טעלער טשולנט איך וויל זאלסט עס עסן, וואס וועסטו זאגן? איך האלט נישט דערביי. לאמיר זאגן אז איך וועל אים קאנווינסן, איך וועל אים הייסן עסן צוויי טעלער טשולנט, וועט ער נישט וועלן, פארוואס? קיינער האט נישט ליב אז מען קאנטראלט אים. טייל מיר נישט איין וואס צו טון, וועגן דעם האבן מענטשן נישט ליב גאט'ס פאליציי, איך בין נישט קיין פאליציי, איך רעד אווערנעס, ווילסט הערן הער, ווילסט נישט הערן הער נישט, איך קאנטראל נישט קיינעם. קענסט מיר נישט הייסן וואס צו טון, דו וועסט מיר נישט הייסן וואו צו עסן, וועסט מיר נישט הייסן וואו צו גיין, וועסט מיר נישט הייסן, א מענטש האט נישט ליב מען טיילט אים איין, מעניפולעיט מיך נישט. וואס זיי כאפן נישט, פארוואס לייגט די קאמפאני אריין ניקאטין? ניקאטין האט נישט קיין טעיסט. ניקאטין דאז נאט העוו א טעיסט. ניקאטין לייגט מען אריין פאר איין סיבה. איך וועל דיר איינטיילן וואס צו טון, דו דארפסט מיר בלייבן א קאסטומער מיין גאנצע לעבן. וויאזוי קענסטו בלייבן א קאסטומער? נאר אז איך וועל לייגן ניקאטין. איך וועל לייגן ניקאטין און דו בלייב אן עדיקט, אדיקשאן. דו געב מיר דיין געלט, דו געב מיר דיין געזונט. איך וויל צוקומען צו א קאנקלוזשן. האסט געפרעגט וויאזוי מען קען סטאפן. ס'דא היינט גענוג וועגן צו סטאפן. צו דאס אקיופאנטשער, צו דאס וויאזוי הייסט עס נאר, מ'מאכט מיט די מח האט עס אויך עפעס א נאמען. היפנאסיס. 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 ס'דא ניקאטין פעטשעס, ס'דא ניקאטין גאמס, ס'דא אלע מיני זאכן. די באטאם ליין איז איין זאך, אין הדבר תלוי אלא בי. דו דארפסט מחליט זיין, איך בין א שטארקע מענטש, א פיס אוו פלעסטיק גייט מיך נישט קאנטראלן, א פיס אוו פעיפער גייט מיך נישט קאנטראלן, קאמפעניס וואס ווילן פון מיר מאכן געלט גייען מיך נישט קאנטראלן, גייט מיך קאנטראלן איז איך אליין. יונתן שווארץ קען נישט מאכן סטאפן קיינעם וועיפן קיינעם רייכערן. איך קען רעדן און דו קענסט מחליט זיין צו דו ווילסט הערן צו נישט. אזוי ווי עס שטייט אין די תורה ובחרת בחיים. די מציאות הדברים זענען אז מענטשן וואס רייכערן אדער וועיפן סערטען עידזש הייבן זיי אן צו באקומען א שרעקליכע קוואליטי אוו לייף. די סטאטיסטיקס ווייזט קלאר, מענטשן וואס רייכערן נישט און וועיפן נישט זענען אסאך רואיגערע מענטשן. רואיגערע מענטשן. מענטשן זאגן איך האב סטרעס. אה, איך האב נישט קיין סטרעס. דו האסט נישט קיין סטרעס. קיינער האט נישט קיין סטרעס. נאר ער האט סטרעס. מיליאנען מיליאנען מענטשן האבן געסטאפט. ס'איז דא א בוק פון אלען קאר וואס איז עוועילעבל סיי צו הערן סיי פון צו קויפן די בוק. מיליאנען מענטשן אין די וועלט האבן געסטאפט צו רייכערן מיט דעם בוק. א גייד וויאזוי אראפצוגיין פון סיגרעט? יא יא. די באטאם ליין, ס'איז דא. איינער וויל אראפגיין, קען ער אראפגיין. באט די ערשטע זאך הייבט זיך אן אז ער וויל אראפגיין. פאנגט זיך אן מיט די מיינד. אלעס מיט די מיינד. עקסערסייז איז די מיינד, עסן איז די מיינד, יעדע זאך איז די מיינד. א קידוש שבת, ווען איך זע אין בית מדרש א קידוש, איז דא ביי מיר, איך דאווען אין קליינע בתי מדרשים, נישטא קיין געזונטע קידושים, איך זעץ מיך נישט אראפ ביי קיין קידוש, איך רעד צו מיר אליין, יונתן שווארץ, דו גייסט יעצט אהיים גיין עסן א סעודה. אה, דו עסט נאך א סעודה אינדערהיים? אוודאי. דער וואס עסט די קידוש ער עסט נישט קיין סעודה נאכדעם. ער עסט יא א סעודה. ער עסט יא, טוט דאך נישט באליידיגן די ווייב. איך בין געווען אין פלארידע יעצט. א קעיטערער וואס וואס קעיטערט שבת שבת סעודות האט געקענסלט די טאג סעודה, ער זאגט ווייל קיינער קומט ווייל נישט אן. יעדע שול האט א קידוש, יא, און די איינציגסטע זאך וואס פעלט אים איז א בילקע, ער וויל זיך וואשן, חוץ דעם איז אלעס דא. איז אלעס דא, זאגט ער, די גאנצע ביזנעס איז געגאנגען שלאפן. דעטס רייט. איך וויל מסיים זיין די עפיסאד מיט נאך איין קליינע נקודה וואס אונז האבן נישט גערעדט, דאס איז די נושא פון עקסערסייז. ביי די וועי די נקודה איז איינע פון די זאכן וואס איך האב באמערקט, איך ווייס ס'איז נישט געווען קיין אווערנעס, עס איז קיינער האט נישט גערעדט וועגן דעם, פאר דיך זיכער נישט, איך מיין שמואלי אונגאר האט אמאל געהאט א פאדקעסט פון, נישט איך מיין איך ווייס ער האט געהאט א פאדקעסט מיט איינער וואס טוט א דזשים אינסטראקטער, ער האט גערעדט אז ער גייט אין דזשים און סאו אן, באט די טרענד פון מענטשן וואס האבן זיך געכאפט ווי אווערוועיט זיי זענען און ווי זיי קענען זיך נישט רוקן, און איך האב זייער אסאך פרענדס וואס פלעגן קיינמאל נישט קעירן אבאוט עקסערסייז, אפילו זיי עסן קעיק, אפילו זיי טוען אלע די זאכן, זיי רייכערן, זיי טוען אלעס, באט זיי טוען עקסערסייז. איך ווייס נישט ווי די טרענד איז געקומען, איך ווייס נישט ווער ס'האט אינוואלווד די עולם אין דעם, באט אפילו מיך אליין, איך בין זיבן חדשים לעצטע יאר בין איך געווען אין דזשים, איך האב קיינמאל נישט פארציילט, איך האב קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם, זיבן חדשים האב איך געטון דזשים, פארוואס? קאוז איך האב אנגעהויבן פילן איך זיץ ביי די קאמפיוטער א גאנצע טאג, איך קען מיך נישט רוקן, איך דארף ערגעץ טון עקסערסייז. מענטשן פרעגן מיך פון וואו איך האב אזויפיל ענערדזשי. זאג איך כ'האב ענערדזשי פאר איין סיבה, סיי ווייל איך עס געזונט, און סיי ווייל איך מאך עקסערסייז, דאס געט דיך פאזיטיוו ענערדזשי. עקסערסייז מאכט דיך בעסער טראכטן, ס'מאכט דיך, ס'איז נישטא קיין, איך, איינער האט מיך געפרעגט דא, געזעצן דא אין די אפיס, פרעגט מיך, וואס איז די בענעפיטס פון גיין אין דזשים? ער האט געוואוסט אז איך גיי, איך גיי אין דזשים, איך קום אסאך מאל שפעט ווייל איך גיי אין דזשים. פרעגט ער מיך, וואס איז די בענעפיטס? וואס האט דיך אויפגעסיינט? ביסט א מענטש וואס, ס'קוקט נישט אויס ווי דו ביסט א מענטש וואס דארף גיין אין דזשים, עקסערסייז סאונדט נישט ווי דיין פאך, לייק ווי קומט עס אריין צו דיך גיין אין דזשים? כ'האב אים געזאגט, קודם כל, אבוויעסלי אז איך האב אנגעהויבן גיין איז געווען א פראבלעם, יא, כ'האב געפילט סאמטינג איז גאואינג אן, נישט נישט אפילו העלט אישו, פלעין כ'האב געפילט ווי איך קען מיך נישט רוקן, איך זיץ סטיף און איך וויל מיך רוקן, דעטס נאמבער וואן. נאמבער טו איז איינמאל כ'האב אנגעהויבן גיין האב איך אנגעהויבן כאפן וואס די בענעפיטס פון דעם איז, כ'האב אנגעהויבן טראכטן בעסער, קען זיין אויף מער שעות, אלע זאכן וואס כ'האב אנגעהויבן טון איז געווארן פראדאקטיוו, ס'איז לייק איט טשעינדזשד מיי לייף, כ'קען כ'קען זאגן פאר מיך וואס ס'האט געטון, וואס ס'איז געווען א סייד בענעפיט אז איט טשעינדזשד מיי לייף. איך זאג אלעמאל אז מענטשן מיינען אז מען ווערט אלט הערט מען אויף צו וואקן, ס'איז פארקערט, ס'איז פארקערט, ווען דו הערסט אויף צו וואקן ווערסטו אלט. מענטשן גייען היינט אריין פרייטאג צונאכטס שבת נאכמיטאג, נאך א אנגעשטאפטע עסן גייען זיי אריין אין בעט, מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט, ווי מזיק ס'איז. למשל איך וואוין אויף, מיין געשעפט איז אויף אכצן, איך האב געוואקט אהער. געוואקט? יא. ווייל איך האב געטוישט מיין מיינדסעט, איך וואק. נישטא אזא זאך כמעט ווי איך נוץ נישט מיין קאר. אונז זעמיר געווען גאנץ פרי, ווען אונז האבן אנגעהויבן? צענע? ס'איז, האסט נישט קיין צייט, אקעי, האסט נישט קיין צייט. דאס הייסט דו האסט עפעס וויכטיגער? ניין. ביי מיר איז וויכטיג צו אכט געבן אויף מיין געזונט, ביי מיר איז וויכטיג צו וואקן יעדן טאג. Wow. איך וואק, העווי וואקן. און רובא דרובא מיין עידזש קענען נישט וואקן. דאס איז א אכצען מינוט וואק, נע? יא, בערך צוואנציג מינוט. סאו איך גיי, איך גיי יעדן טאג אין דזשים, יעדן טאג. נאכן דאווענען גיי איך אין דזשים. איך וואק, איך נעם נישט די קאר. ס'איז א וועג פון צוועלף מינוט די דזשים, צוועלף מינוט אהין און צוועלף מינוט צוריק, סאו האסטו רייט היער טווענטי פייוו מינוטס, דו האסט א אנונג וואס טווענטי פייוו מינוט וואק מיינט יעדן טאג? פאר די מח, פאר די גוף, נאכאמאל איך הער א שיעור, איך הער אויס א שיעור ווילאנג איך וואק, הער איך א שיעור. איינער האט מיך געזאגט ער קומט אריין אין די דזשים די ערשטע מאל ער סיינט זיך אריין, ער פרעגט ווי די קארדיאו איז, זאגט מען אים אויפן צווייטן שטאק, זאגט ער איך וואק נישט ארויף די אלע סטעפס דא. פארשטייסט? יא. כ'וועל סטאפן א מינוט, כ'מיין רבי יצחק ווילסט גיין? יא, כ'וויל ענק נאר אשריכם, דאס איז די ערשטע זאך, צווייטנס, כ'וויל דיך באדאנקען ר' יונתן, פארן מזכה זיין, אז טאמער פון די גאנצע שמועס איז ארויסגעקומען. א מציל נפש אחת. קודם אפילו ס'איז נאר א מציל נפש אחת, אז איינער איז געגאנגען צום דאקטער, און דער אייבערשטער האט געהאלפן אז ברוך השם אז אלץ איז גוט, און טאמער חס ושלום נישט, האט ער געקענט עפעס טון אז זאל אים בעסער ווערן, איז ממילא מיט דעם איז אויפגעראכטן געווארן זיין בני בית, זיין טאטע און מאמע, זיינע קינדער, אלעס איז אויפגעראכטן געווארן פון דעם, וואס קען זיין ס'איז אנגעקומען דורך דיר א שמועס צו עימיצן האט זיך די גאנצע זאך געלוינט. שכוח פארן ארויפקומען, איי ריעלי אפרישיעט איט, און שכוח פאר אלע עסקנים וואס זענען געווען אינוואלווד, חזקי ראזענבערג, חיים פליישער, חיים פליישער. יא, ווייל איך האב נישט געוואלט קומען אליין. אונז זעמיר כאפן פעטש אז אונז האבן אז אונז האבן געזאגט אונז האבן זיי דערמאנט אפילו, יא? יא. שוין, דער אייבערשטער, מען מיר ליידן פאר דעם אויכעט. טענק יו סאו מאטש פארן ארויפקומען. סאו יעצט גייען מיר ווייטער, רבי יצחק האט געדארפט לויפן. וואקן אימפראווד דיין בלאד פרעשור, ס'אימפראווד דיין קאלעסטראל, ס'אימפראווד אזויפיל זאכן, סתם וואקן. קודם כל, הער אויף צו נעמען דיין קאר. הער אויף צו נעמען דיין קאר. שבת צופרי וואקסטו אין בית מדרש, טאמער דיין בית מדרש איז נאנט צו דיר, דו ווילסט נישט טוישן דיין בית מדרש וויטש איז אקעי, וואק ארום נאך צוויי בלאקן. וואק ארום, ס'איז דא פלענטי ווי צו וואקן. שור, איך פלעג אמאל, ווייסט ווען איך האב נישט געטראפן א ספאט אין פראנט פון ווי איך האב געדארפט גיין, בין איך געווארן, היינט איך טרעף א ספאט א בלאק אוועק, איך טראכט אפילו נישט ס'איז דא א ספאט אין פראנט, איך קען מיך א פארק אריין אפילו דא, איך קום אן א בלאק, איך קען מיך א פארק אריין, נאו פראבלעם, איך גיי אראפוואקן א האלבע גאס, פונקט פארקערט, איך גיי עפעס וואקן פארן טאג. שמחות, חתונות, דא אין בארא פארק, איי דאנט קעיר וועיר איט איז, כ'וואק. אקעי, דא האט מען נישט קיין ברירה ווייל ס'איז זיכער נישט דא קיין פארקינג. מענטשן דאבל פארקן, מענטשן פארקן באס סטאפס, נישט קיין חילוק. איך וואק. איך קען נעמען א אובער. ווען ס'רעגנט אדער. ווען ס'איז צו הייס אדער צו קאלט אדער ס'רעגנט, נעם איך אובער. ווייל איך וויל נישט זיך קיין פארקינג. אדער מ'נוצט א טוק טוק. אה, עקזעקטלי. אבער נעמען א א א א ניינטי פערסענט חתונות בר מצוות, איך וואק. אפילו יעצט דא די נייע האלס, פון די האל אוו פריידע צו צו ווי הייסט עס נאר די נייע האל דארטן אלל די וועי ביי טערטי סיקס. יא, די באבובער בילדינג. די באבובער בילדינג אדער לעגעסי, איך וואק. עטס האטס נישט קיין אהנונג וויפיל ענערדזשי דאס געבט פאר מיר, פאר יעדן, מענטשן וואס וואקן האבן ענערדזשי, ס'איז געזונט, ספעשעלי ספעשעלי נאך א יום טוב סעודה, נאך א שבת סעודה, קארדיאו, די עולם ווייסט נישט די חילוק צווישן קארדיאו און עס, קארדיאו איז זאך וואס פאר די הארץ. פאר די הארץ, לויפן, גיין אסאך סטעפס, עני, איך געדענק נישט וויאזוי ס'הייסט, זאך וואס מ'רוקט די הענט און די פיס. די ראופס וואס מ'גייט ארויף און אראפ. אה דאס יא, דאס איז אויך קארדיאו, יא, איך מאך עס יעדן, די העווי ראופס. איך אויך, יא. יא, ס'איז זייער גוט. וכדומה וכדומה, די באטאם ליין איז איין זאך. מ'דארף מאכן די הארט רעיסן, עני זאך, אפילו דזשאמפינג דזשעקס, דזשאמפינג דזשעקס איז אויך קארדיאו. נאטינג אין לייף איז איזי, יעדע זאך איז שווער, ס'איז שווער אויפצושטיין אינדערפרי, איך זאג אלעמאל פאר בחורים, ס'איז שווער צו זיין א ישיבה קטנה בחור, ס'איז שווער צו זיין א ישיבה גדולה בחור, ישיבה גדולה בחור וועסט זיין א אינגערמאן, א אינגערמאן איז אויך שווער צו זיין, אבער ביסט א אינגערמאן וועסט זיין א טאטע, ס'איז גרינג צו זיין א טאטע? ניין, ס'איז נישט גרינג צו זיין א טאטע. ווילסט דאך אבער אלץ חתונה מאכן די קינדער, ס'איז גרינג צו חתונה מאכן קינדער? ניין, ס'איז נישט גרינג. ס'איז גרינג צו זיין א זיידע? ניין, אבער יעדער איינער וויל אנקומען אהין. גרינג צו זיין א עלטער זיידע? ניין, נישט גרינג, אלעס איז שווער. לייף איז נאט אבאוט העווינג שארטקאטס. ארויפגיין א בארג האט נישט קיין שארטקאט, דו מוזט אנפאנגען אונטן און אנקומען אויבן, נישטא קיין שארטקאטס. חוץ אויב דו נעמסט א טשאפער. יא. אבער ארויפגיין א בארג האט נישט קיין, די באטאם ליין איז, ס'האט נישט קיין, יעדע זאך אין לעבן וואס איז שווער איז ארויפגיין א בארג. ארויפגיין א בארג האט נישט קיין שארטקאטס. די אייבערשטער וויל דו זאלסט זיין געזונט, די אייבערשטער העלפט דיר דו זאלסט זיין געזונט, ס'דא היינט אלע אפערטוניטיס זאלסט זיין געזונט, עקסערסייז, סמאוק נישט, וועיפ נישט, עס נישט קיין פראסעסד פודס, מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וואס מיינט פראסעסד פודס, מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וויאזוי מ'לייענט א לעיבל, אלע פראסעסד פודס, ס'איז דא סיריעל, אינסטענט סופס. ס'איז דא RFK. יא. יא, די קענעדי יא. איז יעצט אינוואלווד, ער גייט מאכן אווערנעס פאר די גאנצע העלט אינדוסטרי, פון סיריעלס ווי נישט געזונט ס'איז, ווי אלע די זאכן. ס'איז געהעריג פויזן. פויזן. ער זאגט אז אין יוראפ איז קיינמאל נישט געווארן עלאוד די אלע זאכן, די אלע קעמיקאלס וואס מ'לייגט אריין, זיי עלאוען עס אפילו נישט. לייג אריין די פאנטא, די אראנדזשע טרינק, וויאזוי ס'זעהט אויס אין יוראפ און וויאזוי ס'זעהט אויס דא. יא, כ'האב געזעהן, כ'האב געזעהן. אנבעליוועבל! דא איז עס אראנדזש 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 דארק און דארט דארט קענסטו עס דורכזעהן, פארוואס? זיי לייגן אריין קעמיקאלס, כ'וועל דיר געבן א דוגמא, עפריקאט, אויסגעטריקענטע עפריקאט איז זייער געזונט פאר פאר בלאד פרעשור. ס'רעדוסט בלאד פרעשור. מענטשן וואס דארפן אכטונג געבן וועגן צוקער, אבער מענטשן וואס האבן נישט קיין פראבלעם מיט צוקער, עפריקאט איז זייער גוט פאר בלאד פרעשור. סאו איך קויף נאר ארגעניק. ווי אזוי איז דא נישט ארגעניק? איינער וואס דו קויפסט אין עני גראסערי די אראנדזשע, איז געקאלערט. געקאלערט? יא, ס'איז געקאלערט. נעם א עפריקאט וואס וואקסט אויפן בוים און טריקן עס אויס אויפן זון, אזוי די וועג וויאזוי מ'טריקנט עס אויס ווערט עס שווארץ. דארק בראון שווארץ. די עפריקאט וואס איך עס. סאו די אלע טריקענע פרוכט איז בכלל נישט קיין פרוכט? רובא, נישט אלע, רובא דרובא, די פאפאיע מיט די זאכן, אלעס געקאלערט, אנגעשטאפט מיט קאלער. טאקע? יא, דו וועסט קויפן שווארצע עפריקאט? איך יא. גייסט אריין אין גראסערי זעסט שיינע אראנדזשע. טריקענע פרוכט בכלל אין דזשענעראל איז נישט קיין געזונטע זאך. ווענדט זיך וואס. כ'רעד מענגא די אלע זאכן, מענטשן מיינען מען קען עסן, יא, איטס נאט גוד, איטס נאט העלטי. אבער דעיטס איז מורא'דיג געזונט. דעיטס טריקענע? יא. מורא'דיג מורא'דיג געזונט. אקעי. און אפילו ס'איז א שטיק צוקער, ס'רעיזט נישט די צוקער. ס'איז נעטשרעל שוגער. נעטשרעל צוקער טאר א דייעבעטיק אויך נישט עסן. אבער אבער ס'רעיזט נישט די צוקער פאר א מענטש וואס איז נישט דייעבעטיק. א מענטש וואס איז דייעבעטיק זאל פרעגן זיין דאקטער. אבער דעיטס איז זייער געזונט, עפריקאט איז זייער געזונט, ס'דא נאך פארשידענע, פיגס איז זייער געזונט, סאו ס'דא פרוכט וואס איז נישט, אבער איך קויף די זאכן נאר ארגעניק. די עולם דארף פארשטיין איין זאך, יעדע זאך וואס די אייבערשטער האט באשאפן, און ס'איז דא נעטשרעלי, מיטן טבע, חוץ טאמער דו ביסט דייעבעטיק דארפסטו פרעגן דעם דאקטער, אבער רובא דרובא זאכן אז מען עסט מען קאנסומט עס נארמאל איז עס געזונט, וויאזוי זאגט דער רמב"ם? כמעט אלע מחלות קומט פון עסן נישט קיין געזונטע עסן, אדער עסן צו סאך אפילו געזונטע עסן. שטאפ דיך נישט אן, ווער נישט פול, כאפ א וואק נאכן סעודה, ס'דא אזוי מאכט מען די פיס אזוי נאכן סעודה, ס'העלפט מורא'דיג שטארק די צוקער אראפגיין. מענטשן דארפן טוהן פעולות אז זיי זאלן נישט ווערן דייעבעטיק. דו זאגסט אז נאך די סעודה גייט מען אריין אין בעט, דער רמב"ם מיין איך שרייבט אז ביז, איך מיין מען זאל ווארטן עטליסט פינף שעה פאר מען גייט שלאפן צו עסן די לעצטע סעודה, היינט קען מען נישט באט איך זאג, איך רעד די עווערידזש מענטש טוט עס נישט. שבת איז זייער שווער, למשל זיבן אזייגער ביי מיר, שאט. מיין סאפער איז סעווען אקלאק עט נייט. דו ווארטסט דווקא זאל פראסעסן די פוד פאר דו גייסט אריין אין בעט? און ביי די וועי דו רעדסט פון די רמב"ם, די רמב"ם זאגט אויך אז מ'זאל נישט טרינקען אינמיטן סעודה. יא. ס'איז זייער שווער, אבער ברוך השם איך האב מיך צוגעוואוינט צו דעם. איך איך טרינק אויך נישט אינמיטן סעודה, איך טרינק פארדעם די גרעיפ דזשוס אדער וואטעווער די וויין וואטעווער ס'איז. ס'איז זייער סעד צו זען ווי מענטשן שטייען היינט אינמיטן א סעודה און מ'רוקט. און איך קען נישט טרינקען קיין סאדע, איך איך קען נישט ארייננעמען אין מיין גוף סאדע, איך נישט, די געז דו טרינק איט דאזענט רעזאנעיט מיט מיך. איך איך אליין, איך רעד פאר מיך, איך טרינק וואסער, איך טרינק סנעפל, סנעפל איך ווייס נישט ווי געזונט ס'איז, באט איך טרינק סנעפל, איך יעדער מיט טרינק. זיין פלעיווער, יעדער מיט זיין טעיסט, סאו למשל איך טרינק סעלצער, יא איך טרינק יא סעלצער, סעלצער איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'דא מענטשן וואס זאגן די באבלס, ס'איז פון די קליינע פראבלעמס, אבער איך קוועטש אריין פאר שבת קוועטש איך אויס לעמאן, און איך גיס אריין פרעש לעמאן, דעלישעס, איינמאל דו געוויינסט זיך צו צו דעם איז עס מורא'דיג מורא'דיג. אויך ליים, ליים איז אויכעט. ליים, איך פאנג אן מיין טאג, יעדן טאג, איך האב שוין גערעדט פון דעם אסאך מאל, עס איז מיט עפל סיידער וויניגער. אה, איך קען נישט, עפל סיידער וויניגער קען איך, איך פארלייד נישט די שמעק. אקעי, קענסט נעמען טעבלעטס אויכעט. יא? יא, טעבלעטס. ביי די וועי, מען רעדט שוין פון דעם וועל איך מסיים זיין. ווייטעמינס. מענטשן זענען ווייטעמין דעפישענט. ווייטעמין די איז איינע פון די מאוסט אימפארטענט קאמפאונענטס צו האבן אין א גוף, אין א מענטש'ס גוף, ווייטעמין סי, מולטי ווייטעמינס, זינק, אמעגא טרי אוילס, אלע די זאכן זענען מורא'דיג וויכטיג, נישט אלע שטותים וואס די ווייטעמין קאמפאניס פראמאוטן מוז זיין אמת, אבער ס'דא בעיסיק ווייטעמינס. א מענטש וואס איז נישט אונטער די זון האט נישט די ווייטעמין. אמת, ס'איז נישט נאר א מענטש וואס איז נישט אונטער די זון, פארגעס נישט אז אונזער היימישע עולם גייט מיט סוטס, מ'גייט מיט לאנגע קליידער, סאו ווערט ער נישט עקספאוזט צו די זון. דארפסטו וויסן, דו ביסט רובא דרובא פון אונזער ציבור זענען ווייטעמין די דעפישענט, ווייטעמין די קעי טו, וואס איז זייער וויכטיג. סאו, טשעק דיך אויס, ווייל אפילו די דאקטוירים וואס לאכן פון ווייטעמינס, ווען ס'קומט ארויף די בלאט טעסט, סאדענלי זאגן זיי דו ביסט ווייטעמין די דעפישענסי. אוודאי. און מען דארף, מען דארף, מען דארף אכטונג געבן. און ווייטעמינס מיינט נישט אז דו נעמסט פילן יעדן טאג און ביסט נישט אויף קיין טעב, מענטשן מיינען ניין איך איך נעם נישט קיין פילן איך נעם נישט גארנישט, איך בין א מענטש וואס נעמט נישט די אלע זאכן, אדער גיי אונטער די זון, אדער נעם ווייטעמין די. זון אליין איז אויך א פראבלעם סאו מען דארף אכטונג געבן. יא, וועגן יו ווי לייטינג. סקין קענסער. איך וויל מסיים זיין מיט איין נקודה. אלע דאס וואס אונז רעד מיר דא איז פארן דזשענערל עולם. רובא דרובא מענטשן. קיינער זאל נישט נעמען אונזערע דאס עז מעדיקל עדווייס. יא, איך וויל זאגן קלאר, איך בין נישט קיין מעדיקל עדווייזער, און דו ביסט פראבעבלי אויך נישט. איך נישט פראבעבלי, זיכער נישט. זיכער נישט, און דאס איז נאר אווערנעס פאר מענטשן צו מאכן זייער אייגענע ריסערטש. אונז זעמיר נישט קיין דאקטוירים. גיי צו א דאקטאר, טשעק דיך אויס. זייער זייער וויכטיג, מענטשן, אפילו מענטשן וואס נעמען זיך בלאד פרעשור דארפן וויסן איין זאך, פאלאו דיין בלאד פרעשור ביי א דאקטער, פאלאו דיין קאלעסטראל ביי א דאקטער, פאלאו דיין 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 וויאזוי הייסט עס, אלעס, אלע זאכן וואס מען מאכט אויף טעסט, ס'איז זייער זייער וויכטיג, און פרוביר צו זיין געזונט און שטארק מיט די גרעסטע השתדלות, און בעטן דעם אייבערשטן, דאס איז תפילות וואס מען דארף בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, דו זעסט איין זאך, דו האסט מיר געבעטן ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, איך שטעל מיך צו, העלף מיר איך זאל זיין געזונט און שטארק, און גארנישט גייט נישט אן קיין סייעתא דשמיא. איך וויל דיך פרעגן איין מער שאלה פאר אונז גיימיר ענדיגן, פארוואס איז נישט דא א קאמיטי וואס איז אינוואלווד און אין טשארדזש פון זיכער מאכן אישוס וואס ארייזן צווישן די היימישע קאמיוניטיס ווערן קעיר גענומען? איך אינווייט יעדן איינעם צו ווערן מיין קאמפעטישן. נישט קאמפעטישן, א קאמיטי. א קאמיטי. איך האב נישט קיין שום פראבלעם. מאך קאמיטיס, מאך וואס עטס ווילטס. הלוואי עס זאל ווערן קאמיטיס. הלוואי. קודם כל ס'איז דא צענדליגע און הונדערטער טויזענטער מענטשן וואס האבן נישט קיין וואטסעפפ. ביי די וועי איך האב א אימעיל אויכעט וואס איך פאלאו וואס מען קען, איך מעג זאגן מיין אימעיל אדרעס? יא שור, אדרבה. מיין אימעיל איז SOV, ראשי תיבות איז שווארץ אויף ווייס, סיקס סעווען טו וואן וואן פייוו סיקס עט דזשימעיל דאט קאם, דארט פאוסט איך יעדן טאג אלע אלע די אווערנעסעס, און אדרבה איך בין מסכים מיט דיר, אדרבה זאל זיין, זאל זיין קאמיטיס, מקדים, מקדים יעצט איז עס שוין נישט דא מעג איך רעדן פון מקדים, מקדים איז א מורא'דיגע ארגאניזעישאן, זיי האבן מיר געבעטן אז ס'זאל נישט אויסזען אזוי ווי, ס'איז טאקע נישט, ס'האט גארנישט מיט מקדים די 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 עפיסאד, מקדים איז א מורא'דיגע ארגאניזעישאן, זיי האבן געראטעוועט טויזענטע נפשות, נאט איווען א קוועשאן, זיי ברענגען אווערנעס, כלל ישראל איז נישט אווער, אונז געבן נישט אכט, אונז. וואס ביסטו די איינציגסטע וואס דארף קומען און זאגן די זאכן, האלא דיין זון וואס איז צען יאר אלט גייט יעצט אריינגיין ביים שמש און קויפן אדער אפילו אן קויפן, גנב'נען פון די שעלף ווייל ער דארף האבן די די שאלה איז נישט פארוואס איך רעד יא, די שאלה איז פארוואס מענטשן זענען ביזי מיט יעדע גארביטש וואס קומט ארויס, טוט זיך אויף די גרופס, מען איז ביזי, יונתן שווארץ האט געמאכט די טוי, מען איז געווען ביזי, אוי דאס איז א עקסטערע קאנווערסעישאן פאר זיך, קאמפעטישן. יא, מען דארף נאך רעדן וועגן טויס מיט די גאנצע זאך, דאס האסט אראפגעברענגט. איי וואלד לאוו טו, מען דארף ארויפברענגען אפאר קאמפעטישאנס דא, איט וואלד בי מיי פלעזשער. עניוועיס, פיני, איי טינק איט וויל בי א גרעיט עפיסאד, עפיסאד פיפטי וואן, און די עולם זאל האבן שכל אויפצוסיינען אויף לעיטעסט טאלקס פלאס. עקזעקטלי. יא. די עולם זאל זיך אויפסיינען צו לעיטעסט טאלקס פלאס און צו סופארטן, די עולם פרעגט פארוואס ס'קומט נישט ארויס קיין פאדקעסט, פארוואס קומט נישט ארויס, וואס גייט פאר, יעדע פאדקעסט נעמט שעות צו מאכן, יעדע פאדקעסט גייט אריין קאפ, מח, סארי, קאפ, מח, און שווערע אמאונט אוו ענערדזשי און שעות ארבעט אז זאל זיין גוט און געשמאק אויסהערן און צו וויוען. די קאנווערסעישאנס וואס אונז האמיר, אסאך מאל דארף מען אראפנעמען זאכן, ווען איינער זאגט איבער עפעס צוויי דריי מאל וויל מען אז די ליסענער זאל נישט דארפן הערן די קאנצעפט צוויי דריי מאל, ער הערט עס און ס'פארט בעסער די קאנווערסעישאן, אזוי ווען דו הערסט עס אויס וועיסטו נישט דיין צייט, דו פילסט מער פראדאקטיוו ווען דו הערסט אויס א שעה די זעלבע זאך וואס דו וואלסט געקענט אויסהערן אין צוויי שעה. סאו אינסטעד פון צוויי שעה אויסהערן ווי לאנג די פאדקעסט איז גענומען, אויב מ'קען עס אראפקאטן צו א שעה א האלב האסטו געגעינט א האלבע שעה און באקומט די זעלבע אמאונט אוו נאלעדזש. די אלע זאכן נעמען צייט, ס'קאסט א באנטש געלט, ס'קאסט א באנטש ארבעט, און דאס איז די קוואליטי פון די עפיסאודס. מענטשן פארשטייען קיינמאל נישט, מענטשן לאזן אסאך מאל א וואויס, א וואויס נאוט אויף וואטסעפפ אדער אויף טעקסט, און זיי זאגן זיי דיליטן עס, פארוואס דיליטסטו עס? וואלסט געוואלט זאגן אנדערש. אדער ווען א מענטש זאגט אסאך מאל אין זיין וואויסמעיל, פליז ליוו א מעסעדזש עפטער די טאון, איים נאט עוועילעבל רייט נאו, וויפיל מאל האסטו עס איבערגעמאכט? ווייל מענטשן כאפן נישט וואס ליגט אין אזא פאדקעסט, שעות אריכות פון עדיטינג, דאס קאסט אפ ממון ודמים, גוטע קעמערעס, גוטע לייטינג, אלע די זאכן קאסט אפ געלט, מענטשן פארשטייען עס נישט. און ס'קאסט חודש'ליך, די סאפטוועירס, די רענט, אלע זאכן קאסטן א באנטש געלט, און איך האב עס געפאנדט פון מיין אייגענע טאש, די ספאנסערס זענען די וואס העלפן ארויס מאכן אז ס'זאל קענען ווייטער אנגיין, און דו די וויוער אויב דו ענדזשויסט די עפיסאודס קענסטו גיין און סופארטן אליין און זיכער מאכן אז נאך עפיסאודס זאלן קומען ביים דאונעיטן אויף דאונעיט עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם פאר קוויק פעי אויב דו ווילסט שיקן א קוויק פעי דאונעיט עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם אדער קענסטו ארויפגיין אויף די וועבסייט. לעיטעסט טאלקס דאט קאם פארווערד סלעש דאנעיט און דו קענסט געבן עני אמאונט קענסט אריינלייגן א קרעדיט קארד דזשאסט פארשטיי אז דאס איז ס'איז נישט געפיילט אלס א נאן פראפיט דו באקומסט נישט קיין טעקס דעדאקשן יעט אפשר וועט מען עס מאכן איין טאג באט אדערווייל איז עס נישט באט פון די צווייטע זייט איז ס'גייט אריין א באנטש ארבעט און איך מאך נישט קיין געלט דערפון און כדי עס זאל קענען ווייטער אנגיין מוז מען באקומען דאנעישאנס און סופארט, סיי פון אדווערטייזערס סיי פון, ס'דארף זיין א אינקאם, קענסט לייגן א סופער טענקס קאמענט אונטן בילאו, סופארט אונז, די עולם פרעגט פארוואס קומט נישט ארויס קיין פאדקעסט, זאכן געשעען נישט פון זיך אליינס, געלט קאסט עס, און מען דארף עס קענען, אויב די עולם וויל עס ענדזשויען, די עולם וויל עס זאל קענען אנגיין, די עולם אפרישיעט עס, ווייז אז דו אפרישיעטסט עס, מיט שיקן א קליינע דאנעישאן, פרוטה פרוטה מצטרפת לחשבון גדול, און אז ס'איז דא חשבונות גדולות דארף מען האבן די פרוטה פרוטות, און דו קענסט שטארק ארויסהעלפן, סאו דאס איז אבאוט סופארטן, סאו ר' יונתן, בשם שכוח השם נאכאמאל נעשה פארן ונצליח. ארויפקומען, און איך וויל דיך זען נאכאמאל, יא, אונז נעקסטע מאל, דארפן די רעדן נעקסטע, געהעריג. די נעקסטע מאל וועט זיין די נושא קאמפעטישן. קאמפעטישנס, אונז גיימער געהעריג אויפסעטן קאמפאניס, הערסט? ברענג אבסאלוטלי. אריבער, אונז גיימער מאכן. אבסאלוטלי. איים לוקינג פארווערד. יא. בשם השם נעשה ונצליח. טענק יו.